Akšam Hajrula, kako ste vi, narode, dragi i lijepi medani? Dobro večer svim normalnim ljudima i assalamu alaikum wa rahmetullah wa barakatuhu, hamalete hata fi džidja hablu min mesen sasvanar zate lemi vemretuhu svim vjernicima. Naime, danas nas je probudio, sam da vidim je sad to obrisao sam to samo malo. Nisam, evo ga. Evo ga, aha. Prije 5 sati, kaže. Privacy complaint received. YouTube support team. Zdravo vista, majmune propali. Želimo vas obavijestiti da smo primili žalbu zbog povrede privatnosti od fizičkog lica u vezi s vašim sadržajem. Znači, momak je prijavio što se njegovo ime i prezime nalazi u naslovu sinoćnjeg live-a. I tako ta bolest opstaje i traje i tu pomoći nema. Znači jedino što možemo jeste upotrijebiti ovo ludilo za vlastitu edukaciju. Dakle, tu je link sinoćnjeg live-a, evo to je ovaj live. Terorista Samir Drakovac i tako dalje. Na šta sam ja odgovorio? Samo malo. Poslano. Samo s YouTubeom pričam, čovječe Boži, s pravnim timom. Prije 5 sati. Sad moj odgovor. Pa ako je moj odgovor neispravan, ja bih zamolio sve jednog mog followera, sve jednog gledaoca da me napane, iskritikuje i ne prati više ako bilo šta ovdje ima slagano. Poštovani, u video naslovu se nalazi ime čovjeka Samir Drakovac, čije ime se već nalazi na informativnom portalu kliks.ba. Od prije nekoliko godina. Moramo 10.000 godina treba biti uporan s ove strane jer i on je sote. Kada je novinaru državne televizije FTV prijetio odrubljivanjem glave, za šta je dobio godinu dana zatvora. To možete vidjeti na ovom linku. I kada se klikne na link, stvarno morate vidjeti to na tom linku, jebi ga. Vi da ne merete, vi ne bi vidjeli, ali pošto morate, eto vidi se, jebi ga, šta će. Ova osoba, samo malo, je prije otprilike 2 mjeseca započela ilegalne aktivnosti okupljanja tajne grupe na Facebooku od 300 članova, koji bi prema njegovim uputama, koga i kada on to želi, napadali, zloupotrebljavaju. Eno, Goran Jelić me odmah napade, sapet Maroko, u super chatu, hvala ti, brate moj, da Bog da ti Allah dragi sve podario. U stvari, Isus dragi sve podario. Tobe jar. Zloupotrebljavajući sistem za prijavljivanje na YouTube, nekoliko nas kreatora se već danima bavimo ovim čovjekom i pokušavamo doprijeti do vaše administracije kako biste pogledali njegov sadržaj i utvrdili o čemu se radi. On je sada u afektu zbog toga što su ljudi saznali šta je planirao uraditi. Također je proklinjao sve nas sa riječima želim vam da se raspadate, a da ne možete umrijeti. Znam koliko gadno i odvratno zvuči, ali to su njegove riječi. Neizbrisive. Naprimjer, da su to bile moje riječi, on bi se isto ovoliko trudio. Samo moment. Jel ovo Vedo mi došao? Nije. Samo moment.
Pozdrav iz Frankfurta. Bio sam u Frankfurtu i tam je dobar onaj CPM. A ovo vam je danas s njegovog Facebooka, samo što je to neko meni morao slat, pošto sam blokiram kod njega, evo muha, jebo mater. Kaže dijasporac Bošnjak prije 5 sati. Zamolio bi sve moje prijatelje da prijave ovaj kanal za širenje mržnje prema meni i mojoj porodici. I sad live od sinoć kako je terorista Samir Drakovac prijetio invaliditetom, kako će nekog udarit kola, kako će neko ostati u kolicima, ali je uspio staviti to na privatno prije nego što smo to uspjeli čuti. Međutim, obzirom na to da ja nikad nisam ništa lagao, možete se osloniti na moju riječ da je to istina i da je to tako bilo u klipu koji on stavio na privatno. Više je slijepo, Samire, kad ne lažeš, pa ti ljudi mogu vjerovati bez kad vidi. Pazi sad. Imamo ovdje ratni put, samo što fali prvi dio, ne znam zašto, imamo drugi dio i imamo treći dio. Sad šta je u prvom, da li ima kakvih ratnih zločina u prvom dijelu, to ne bismo znali, to bi morali vidjet taj dio pa da saznamo. Uglavnom, ima njegov ratni put od 2 sata, pa da mi to čujemo, kako je on to goloruk iskakao na četnike i četničke ove vodove. Hajmo, bismillahirrahmanirrahim, euzubillahi mine šeitanir radžim. Samo da ga ubrzamo, jer nema potrebe da mi ovdam po vazdan. Ajmo s bismilom. Ko nije bismilu, nek prouči. Bosanske krupe, jel? Alaikum assalam, rahmetullahi barakatuh, Miki, brate. Šta ima, kako si? Eno Miki. Kakva je situacija kod tebe? Ej, Miki Martine. Što je najjače? Zašto ovo gledamo? Ne gledam ovo samo radi ratnog puta, nego on je i ovdje pričao o nama svima, ja to nisam do danas ni vidio. Hajde, reko danas bez da vidim ratnu priču. Kad čovjek i ovdje o nama priča, jebote hljeb. Tobe Arabi. Prije mjesec je ovo bilo. Znači, jučer smo bili stali na onom dijelu, znači kad smo došli na sadbu, znači ta naša manja jedinica je u toj zadnjoj akciji, znači evo, s posla iz prve pa sad prebiram neke borovce, mašala, vrijedan si pravo. Znači, stacionirali smo se na sadbi i čekali smo prebacivanje na Orahovice, gore prevoz da nam se obezbijedi, pošto smo imali 2 teža ranjenika, 2 su nam nestala, znači ostali su Pišman Ermin, Hosein Tursunović i kako se zvao jedan momak. What was his name actually? I Mato Čurčija, znači to je ta otprilike i bio je Mehmet Metli iz Srebrenice, što je znači, poslije sam ovo da poginuo i bio je jedan hamoraš. Znači, nisu imali med kitova. Ma imali su, on je bio specijalac, čućeš kasnije, on je bio specijalac sa enormno specijalna jedinica visoko opremljena opremom. Čućeš kasnije, to jebote Sylvester Stallone. Ono što sam zaboravio da napomenem, jer prošlo je dugo vremena pa ljudi se ne sjećaju takvih stvari. Znači šta se dešava, prije toga imao sam ja također dodira sa sadbom, znači imali smo jednu akciju, napadali smo jednu kotu gore iznad sadbe, neka visina. Nema žuje, Karlovačko je večeras, Karlovačko. Korahova ravan je ovako nešto. Da malo vidimo Karlovačko. To je uglavnom taj dio potez od sadbe gore prema, ajmo reći prema Foči, prema Bukovici, tamo na tom dijelu. Naša produkcija ko je bio u ratu, on ne priča, to je neki podrumaš ispod podrumaš, jer ima podrum ispod podruma, to je krao brašno, samo... pa malo prije je pokrenuta stranica koja njemu lajka na Facebooku objave. Evo vidi kako se zove ta stranica. Evo ti. Malo prije, evo, 5 followera ima ta stranica na Facebooku.
I ta stranica njemu lajkura. Eto, jeste vidjeli stranice? Koli je to? Koli je taj? I tu su, znači, četnici imali jako uporište. Ne znam, hoće li neko napisati da se čujemo dobro. Nadam se, Miki, da se čujemo. Znači, tu su četnici, A? Gdje? Gdje gor? Čat svoj ne čitaš. Čitam, šta nisam pročitao? Nisam ga vidio. Silente! imali jako uporište, spremala se akcija, gore da se očisti taj prostor, da se deblokira, međutim, ja sam normalno... Kad ćemo ostaviti? Da dušmani proslave. Malo krenuo i dolje u Berču. Tu smo se otprilike taj jedna, hajmo reći, nas od... Pokazali smo Silente da je izbacio, zato ide live i iće ovako do sudnjeg dana live-ovi aktori. Ja ništa drugo neću raditi ako treba, sam se njemu posvijeti, sve dok ne pukne. Par. Bio je, znači, Semir Rišljan, bio je Suad Rišljan, bio je Asko Rahmetli Rišljanin Asim. Asko koji je poginuo u toj akciji, bio sam ja, znači bilo je naš četvorca. I tu smo se skupili, ta naša grupa tu dolje negdje u Berču kod škole. I Aziz Herenda je vidio da ja nemam pušku i dao mi je svoj čovjek lovački karabin, samo je skinuo optiku sa njega. I dao mi je svoj lovački karabin i tako neku šaku municije, 7, 8, 9 metara. Lovački karabin? Uglavnom, dao mi... Jebote, nije vam SDA puške mogla obezbijediti. I... Eto da se poslužimo, uglavnom da ne idemo na naoružanu akciju. Hajde, mi smo. Krenuli smo tako polako i... Krenuli smo lagano u tu akciju i sve se lijepo polako odvijalo. Prikradali smo se lagano tim četničkim linijama i odjednom čula se samo jaka eksplozija. A kako si ti onda goloruk iskakao na četničke linije ako si imao šaku metaka i lovački karabin? Nije to onda goloruk. Imao si bar nešto. Goloruk je čovjek kad nema ništa u rukama, a ide na tebe. Poslije te eksplozije normalno zapucalo je, zapraštalo je sa svih strana. Mi smo normalno jurišnuli, digli smo i oni su se razbježali. Ko se raznio od njih? Tu govorili su neko da je teško ranjen, da je poginuo, nemam pojma. Međutim, to u žaru borbe kako već ide jurišanje, ideš dalje, napreduješ. Ranjeni ostaju, poginuli ostaju, neko ostaje da se pobrine za njih. Išli smo naprijed, pored mene, na kraju smo, naišli smo na minska polja, vidjeli smo one od poteznih mina. Vidjeli smo te žice koje su sprepletane preko tog jednog livade polja. Tu smo ja i Ramo Mićivoda naišli tu i vodili smo računa, znači da polako smo preskakali. Mislim, to je bila ta neka početna ratna naivnost. Znači, ljudi su preko mina gazili, ni jedna pukla nije. Jer treba znat kako, gdje, šta. To te ne mere svako, to. Pa smo pokušavali. Kaj idemo za njima materim, jebim. Da pređemo to minsko polje, mada je to naivno bilo, nismo računali s tim, recimo da su mogle te mine biti obezbeđene sa nagaznim minama, ali eto, hvala Bogu, nije se desilo niko da stane na tu minu. Izašli smo tamo do kraja, sad malo vratili se nazad, da bi ja saznao da je od te potezne mine PRM-2, protipješadovijska raspuškavajuća mina dvojka, znači ona koja bude na kolčiću, potezna, znači nju je aktivirao Rahmetli Asko i poginuo je, znači živio je još malo kratko poslije toga. Rahmet mu duši, njemu. Toga i preselio je, dok su ga vozili nazad prema nekoj toj priručnoj ambulanti, šta ja znam. Kako vratili smo se iz te akcije, Asko Rahmetli je sahranjen uz sve te neke vojne počasti, što se kaže, je bio i počasni plotun, šta ti ja znam, klanjana mu je dženaza. Dakle, poslije, znači, linija se uspostavila gore, organizovala se iznad tih naših sela, te naše teritorije. I ovamo se neke budale svađaju, da se koncentriši.
I Ma poslije toga se prokleti. priključujemo ovoj grupi Kosovaca koja je prva došla tu, jel, na to Goraždansko ratište. Na kraju priče Priključujemo se chicken dinner. i gore posle te akcije, znači kad smo na Viševcama, znači dvojica su nam nestala, poslije se ustanovilo da su uhvaćeni živi, da su mučeni, svezani, nađeni su svezani, njihovi posmrtni ostaci su nađeni svezani za neka drveća, gore, znači Viševce, Potkozara. Poslije toga, znači, mi smo se dalje povukli nazad i čekali smo prijevoz dalje da se vratimo nazad, znači, faktički naša borbena gotovost je bila prepolovljena, znači, od ti dvojica poginuli, dvojica teško ranjeni, ostalo nas je sposobni još, znači... Ratovo, slušamo Elvedne kako je ratovo. 2. Jer mi koji nismo bili u ratu, koji smo moramo od nekog čut kako je to izgledalo, da saznamo. 3, 4, 5, znači od 9 ostalo nas je 5. Jer ako nas opet napadnu da čujemo šta će nam biti, razumiješ i to. Samo mi još spuštat, a loptu nikako. Ne smijem ja više od te fore, Amare, Hanifa mi je se uzljutila nešto. Tako da falat na 2 marke samo. A za Miju selam. Ajmo reći, borbeno sposobni i vođa ove ekipe, znači vođa Brazilac, on je odlučio da se povučemo nazad prema Sarajevu i da pokušamo pronaći negdje tamo doktora hirurga, nekog koji je bio potreban za ratnu bolnicu u Goraždu, je stvarno bilo potrebno. Nedostajalo medicinskog kadra. Tako da smo mi nasad čekali prijevoz za Orahovice, naišao neki kamion, pokupio nas i taj dan otprilike kada kreće, sad ja ne znam tačno koji je datum, možda će se neko sjetiti tačan datum, ja se ne sjećam, mislim da je to bilo negdje polovinom avgusta ili u drugoj polovini avgusta 1992. godine, znači mi krećemo put Orahovica, znači i ja sam odlučio, znači da krenem ka Sarajevskom ratištu. I šta se tu dakle dešava? Došli smo gore na Orahovice, smjestili se, priprema se konvoj, Rahmetli Hasub Turčalo. On je vodio je te konvoje koji su išli, znači, tim potezom Orahovice prema Grepku. Pa, boga mi, putovanje je trajalo neki 11-12 sati, otprilike usiljenog marša, što bi se kaže. Tako da morala se uvijek izvršiti selekcija prije pokretanja konvoja, da se tačno zna, jer da se odvoje ljudi koji bi zadržavali kolonu, znači jednostavno koji nisu mogli. Tako da imali smo dvojicu, znači teško ranjenih. Sad trebalo je napraviti grupe koji će nositi te ranjenike, ipak valjalo je putovati 12 sata, nije malo, znači da se putuje. Par puta se... Ja to sebi sad sve zamišljam, pokušavam stvoriti sliku, ko da sam bio tam, kako slušam. Samo sjede da se odmori, kratko da se uzme daha i onda se nastavlja, ide se dalje. I ja sam tad bio, znači, zadužen da organizujem ekipe koje će nositi, znači, ranjenike, da vodim računa, da pravim smjene. Bio je stvarno težak, naporan posao, znači, naporan je posao bio. Morao sam, znači, cijelo vrijeme kretati se duž kolone naprijed, nazad. Da li je uopšte moguće u životu da u jednom momentu života baviš se s ranjenicima i s ranjenim ljudima koje treba prebaciti, pomoći im, a u drugom momentu nekoliko godina kasnije toliko nekog mrziš, osobu, a vamo si prije nekoliko godina većem broju osoba pomagu u neopisivim situacijama i sad nekoliko godina kasnije abnormalno mrziš samo. Da li je to uopšte moguće da tim tokom ide mozak? Ja bi prije, možda griješim, ali ja bi prije rekao da ovoliko neko može mrzit samo onaj ko nikad nikom ništa pomogao nije. Ja bi prije to rekao. Tako da, jednostavno, znači, bilo je napor. Bilo je jako. Sve je u mom trošku, bitke noćas plaća.
plaćam, samo za društvo ćošku, samo za društvo ćošku, samo za društvo ćošku. Esop 10 eura, pozdrav svima. Hvala ti Esope na 10 eura. Luka Horvat ima nešto i u tome. Nešto kontam. Nemoguće je sad, na primjer, da neki medicinski radnik koji čitav dan radi u hitnoj pomoći pomaže ljudima da dođe kući i s onolkom energijom, na primjer, mrzi nekog youtubera i reporta ga i sjedi. To je nemoguće, ljudi. Nemoguće je pomagati svima oko sebe i mrziti samo jednog koga nikad sreo nisi. To je nemoguće. Nema šanse da si ti taj koji pomaže bilo kome i da nekog mrziš. Bar iz moje perspektive to je nemoguće. Možda ne znam ja dovoljno. Naporno znači praviti te smjene, kretati se naprijed, nazad, tako da sam ja faktički za vrijeme tog putovanja znači prešao, hajmo reći, u najmanju ruku dupli put. Znači sam prešao. Ali to je nešto drugo, Amire, jedno je rat. Okej, evo, sad smo mi u ratu i ja provodim godinu dana pomažući ranjenim ljudima. I onda 15, 20, 30 godina kasnije mrzim nekog što snima klipove, a taj neko je moj isto sunarodnjak. A to je nemoguće, jebo mater. To je nemoguće bez da si lud. Od tu noć, znači. Tu na Oraficama su nam se pridružile neke porodice. Pokušavaju neki da spamaju. Nadam se da se čujemo. Miki, čuješ li ti ovaj? Evo ovdje su počeli spamati. Čuo se prenos. Da sve u redu. €24, Mišo. Ej, kafano, neću više, drug mi nisi bila. Ta žena mi bol zadala, ti je večnom učinila. Mišo, 24 eura, Lola je bio glavni kuhar. Falat na 24 eura, danas slušam od kamionđije Bosanca kako je bio u logoru. Sat vremena sam slušao. Viče, koga god sam sreo posle rata, ili je bio kuhar ili je bio vezista. Niko pucao, kaj nije? Dakle, znači, tu se treba oformiti taj konvoj. Super. A pokušavaju neki da mi spamaju, neki miševi. Neki miševi pokušavaju Mouses! Da mi spamaju live. Miševi mekinjaši. Dakle, zaboravio sam da vam objasnim. Znači, bit će ljudi koji će vjerojatno slušati live, pokušavati da komentaršu, a neće biti u mogućnosti da komentaršu. Zato, brate moji, imaju reakcije. Da bi se taj kopilanuk izbjegu. Zato imaju reakcije, pa mogu ljudi komentarisati šta hoće. Znači, obzirom da imam ja ekipu administratora koji su zaduženi. Jer ne smije biti na ovom svijetu i u ovom životu događaja koji se ne mogu komentarisati. To ne smije biti. To sve dok ima, nešto nije normalno. Da prati situaciju na YouTube-u i svako ko daje podršku ljudima koji me napadaju, ljagaju, blate i tako dalje, znači svako ko daje podršku takvim ljudima automatski će biti blokiran, znači može doći pratiti moje live, gledat moje videe, no međutim neće moći komentarisati, bit će blokiran. Tako da ovaj kanal je, čuje se slušam ja nego prebiram borovnice, prsti mi crvene, Pa kopilanuk Šimura, jer kada se dijete rodi u normalnoj porodici, odrasta normalno i izraste u normalnu osobu, ono ne može imat ovakve kopilanuke. Samo kad je dijete rođeno nezadovoljno i odrastalo nezadovoljno i sve mu ne godi u životu, onda on mora smišljati kopilanuke, mrziti druge. I onda to mora biti kopilanuk. Jer ti skopile, ne zna se čiji si, ne zna se ko te odgaju, jer te nije niko odgaju. Znači kopile. I onda tvoji potez su kopile. Sve navedene situacije mogu izazvati traumatske reakcije, ali ne opravdava. Ljubim li ti Čojčića, ja? Ljubim li ti Čojčića, debelog? Laje, baba, laje, kočuka. Mogu izazvati traumatske reakcije, ali ne opravdava traumatiziranje drugih. Tražiti pomoć psihologa nije i ne smije biti tabu tema. Kakav bolan tabu tema? Pa gdje će biti tabu tema da ideš porazgovarati s čovjekom koji je 100% pametniji od tebe? Kako to mora biti strašno? Ja išao 2 put. I kad sam vidio da hoće tabletama da me kljuka, više nisam htio ići.
Jer ne trebaju mi nikakve tablete. Aid Hodžić, 5 eura. Pozdrav svima, evo petaka na crno podijeli sa Hanumom. Hvala ti, to sve njoj ide. Uopšte nije to tabu, znači, tema. Ne možeš biti loše pričat s pametnijim od sebe. Jebem li ti Čojičića debelog? Evo pare. Evo pare. Nek se uči na pare, bolje se na pare uči, nek da se uči na para. Sve tamo. Bili ljudi, heroji. I dakle, stigli smo mi na Grebak. Ja sam bio tako umoran, znači, čim sam sjeo automatski, pao sam, što se kaže, nesvijestio se od umora. Našli smo nekog, da li doktora, da li tehničara, nemam pojma, koji je došao, dao mi neku injekciju da dođem sebi, neku infuziju, nešto, nemam pojma. Uze pare i ode! Došao sam malo sebe, oporavio se, čini mi se da smo tu, jesmo prenoćili, ja mislim, 1 noć i onda smo nafatali neki prevoz dalje prema Igmanu. Došli smo na Igman, tu su ratna dešanja, tu je masa vojske po Igmanu gore, po onim hotelima. Smjestili smo se u hotel Igman, Brazilac je odlučio, znači, dalje ove ranjenike da vozi nazad dolje prema Hrvatskoj, prema Konjicu, prema nemam pojma i da pokuša odozdo dovesti nekog hirurškog doktora kao za Goražde, šta ja znam. I eto, šta ja znam, ta neka sreća u nesreći, Allahova odredba, jednostavno, kad smo bili dolje u Goraždu, ja sam se preslačio, znači imao sam neke civilne pantalone, dao mi je nekakve maskirne pantalone i tako u žut preslačenje, dokumenta su mi ostala u tim starim pantalonama, tako da sam ja došao na Igman bez ikakvih dokumenata, nemam lične karte, nemam ništa. I kažu mi, ova moja ekipa, kad ti dalje ne možeš putovati jer nemaš dokumenta. 3 eura dena verse za Ismara. Evo crta, hvala ti. Koliko ispane to? Samo malo. Koliko ima on godina? Nije, kako da izračunam to? Sad ima 56, a ovo je bilo, reče, 93. Znači 7, 31, 56 minus 31, 30 godina je imao tad, dobro? Dokumenta, kako ćemo dokazati ko si, šta si, tako da sam ja ostao na Igmanu, oni da odu da se vrati. Međutim, ja sam bio nekako, hajmo da kažem, nemiran duh, još me nije uprljilo, nije me još opeklo, nisam bio dobro što se kaže istrehan. Idi tam pušim, idi tam u sobu. Nemam ja žive smire, tad je gore na Igmanu u toj bolnici, glavni je bio doktor Mustafa Pintol, rahmetli, on je poginuo poslije na pisti, prilikom prelaska za Sarajevo. Jedan istinski borac. Joj, 2 eura, poj i tebi, brate moj. Da bov date ovo, da bov date ono. Ja, zaboravio sam da napomenem. Na Sadi dolje kad smo imali tu akciju, prije nego sam pristupio ovim Kosovcima, tu u 7. Hadži Hamidovoj, znači u toj akciji gine rahmetli Husko Čavrk. To je bio jedan izuzetno dobar borac, hrabar. I u tom jurišu, u tom napadu, znači on je locirao jarbol sa četničkom zastavom i odlučio je po svaku cijenu, znači da ode da skine tu zastavu, nešto to bilo zanimljivo, interesantno, međutim... Zajel mu da ne pravimo razliku, vidiš šta je? Iskreni, realni, znači... Vidiš ti kako je to dvoje djece ima? Nisu baš četnici bježali, znači, većina bi fuknuli, bježali bi čim se zapuca iznenada, međutim bilo i oni koji su ostajali. A tu je ispod tog jarbola gdje je bila ta zastava, bilo je nekako mitraljevsko gnijezdo i tu je bio jedan stariji četnik Brkonja i on je tu čekao i kad je Husko naletio preko neke čine, pokosio. Allah vas nagradio, Tabih šalje 2,5, nemojte kasu, nemojte budžet. Ubio ga na licu mjesta, njega je opet roknuo jedan omer. I tako da tu je... Uzmem junioru bombone, hvala ti Mišo, brate moj, da bov dati, dragi Allah, Isus Đelešanuhu, ovo ono. Husko Čavrk, znači on je bio rođak od mog bivšeg zeta, Jusfa Čavrka, moja sestra je bila udata gore u to selo Filipovićevo, dakle je bio Husko rahmetli. I tako da sam ja sticajem okolnosti upoznao ga prije rata. Prije samog rata sam ga upoznao, malo smo se družili, znali ste tako, bio fin, miran, tih čovjek. Međutim, u ratu se pokazao kao izuzetno dobar borac, heroj, narodni heroj, ne znam sad da li je odlikovan odličjem Zlatnog ljiljana, u najmanju ruku je zasluživao Zlatni ljiljan, da li ga je dobio posmrtno, ne znam, jer nisam poslije nažalost, nisam kontaktirao njegovu porodicu, rodbinu, uglavnom bio jedan istinski heroj. Pa eto, zaboravio sam da napomenem, znači,
I znači, dolazimo na Egman gore. Šta se sad dešava? Ova moja ekipa, oni odlaze dolje prema konji. Imao 25, ako ima 56, to je 68 godište. Ali kako? Od 93. do 2007 godina, plus 24, 31. 56 minus 31, koliko je? Prema Hercegovini, prema Splitu, dalje kud se već išlo, ja ostajem na Igmanu. Mene sad dosadno, nemam šta da radim. Hajde reko da se uključim koliko toliko da pomognem oko zbrinjavanja ranjenih. Kako sam ja dobio sad na kalkulatoru drugo, jebote, živote jebu. 56 minus 31. 25! Kako sam ja dobio? Šta sam ja oduzeo koje pičke mat? Če je onaj history? Nema historije. Šta sam ja oduzeo malo prije pa dobio 30? I sa ovim jednim pipom ne iz Rasnice, znam. Pipa, Miha, ne znam kako se je prezivo. Zvali su ga uglavnom Ja Pipa, sam nešto drugo stvarno momak oduzeo. imao herce, imao petlju, on je vozio to neko santejsko vozilo, a ova jedna Šemsa Rahmetli, Ošao ona je minus. poginula na dan, dva prije. Znači oni kako se spuštali dolje prema Jasenicama, prema se neke akcije odvijale, dolje prema Osmicama, prema Krupcu. Tad je izginulo dosta naše raje, ranjeni, ovo ono. I ta Šemsa Rahmetli, your channel got a strike for failing war stories and disrupting user guidelines. Hajde, agent, da biha na ser materit. Mrš. Oj! Da bi ja pa mršnu on tebe ovdje. I sam probaj strajkat, eto ako možeš, možeš moje govno. I šta se tad dešava, znači ja upadam na mjesto te Šemse, znači ulijetim Inflacija na kalkulator. u tu ekipu sanitetsku i ja i Pipa. Isti Zudina u računanju. Non stop vožnja kombijem, vozi gore, dolje, spašavaj ranjenike. Teški ranjenika, ovakvi, onakvi. Što se kaže, ruke krvave do lakata, nemaš kad da operiš, da jedeš kod čovjek, ovo ono stvarno jedan težak period. I otkud toliko mržnje u tebi nakon svega toga? Težak. I kome ti šuplju priču prosipaš, ba? Kaka YouTube administracija, niđe veze ni s čim, ba? Ljudi moji, nemojte se prosipati. Amire, ne seri materije, ti prokužen si, otkači. Šta se dalje dešava? Nisam ja ovo čuo. Ovo sad danas ljudi prvi put live otvorio. Pa, ostao sam ja tu neki, hajmo reći, 10-15 dana. Odeš dolje na bojno polje, pokupiš ranjenike, okolo leži oružje. Kupi u kombi vuci gore. Tako da sam na kraju usobit u taj ormar gdje sam stanovo bio nakupio ti neki jaki automatski pušaka, kamar, lager. Dijelio vojsci, dolazile izbjeglice iz Foče, uglavnom najviše tamo iz istočne Bosne, dolazile izbjeglice, a tu smještalo se, dijelio ljudima, davo. Čudi me da mi dolaze obavijesti od nekakvih youtubera uopšte. I nakon neki tako, ajmo reći, 15-20 dana, odlučim ja, nastavljam put dalje, idem dolje prema Sarajevu, prema Hrasnici. Hajde, reko, idem dolje. Guess who, de objasni mi ti kao neutralni sastav, evo ja ne znam ni ko si, niti mogu saznat, de objasni mi šta, kako je to mogu, šta ja toliko radim da mu budem? Idem prema Hrasnici. I da dolje sam imao neku rodbinu, a ja sam inače prije. Joj, 2 eura, Amire, pazi se, čovjek je krvav ispod kože. Jeste li znali da je krv plava i tek kad dođe u dodir sa kisikom postane crvena? Znači mi smo vanzemaljci plave krvi. Tata znači živio, radio u Hrasnici. Počaci su isto se pokazali kao dobri borci, ali Goražu svaka čast kako se odbranilo. Ma ja, bilo je gore ona Fočanska brigada, gore na Igmanu, bilo stvarno, bili heroji, hrabri, bili momci. Gore recimo na proskoku je njih... Pa nisu vene zelene, ako se zagledaš, bolje vidit ćeš da su svjetlo plave. Dosta je izginulo kad je padao Igman, dosta Fočaka izginulo i oni su tad zahvaljujući njima je to otprilike gore i pružen veliki otpor. Uglavnom, silazim ja dolje u Hrasnicu, samački dom gdje sam živio, on je već,
raščerupan sav, tu je neka vojska smještena, nešto, nema moje sobe. Ma nema moje ništa, sve što je ostalo tu nema, ništa, sve Čovjek je čak na ulici za sirotinju. Razvučeno. Prošlo već par mjeseci od početka rata. Ne mrzi on tebe, nego pokušava tako navući pratioce. Ali bolje bi ih navuko da zajedno pravimo live, nego ovako. Ovako samo hejt sebi navlači bez veze. Što lijepo kiša pada. I kome da se ja priključim, hajde rekao da vidim koga ima tu od vojske, ovo ono, kažu dolje u Kovačima negdje ima neka jedinica Crni Labudovi, to su neki, kaže, momci, specijalci u crnom, ovo ono, tamo, vamo. Jer što tamniju odjeću obučeš, to si jebeniji. Hajde rekao da vidim ko su, šta su. Odem ja i priključim se toj ekipi, tim momcima. Znači, u Crnim Labudovima je momak bio. Crni Labudovi. Kažu, eto, oni vjernici, šta ja znam, ovo ono, međutim, miješana je tu, bilo je tu i Hrvata i Bošnjaka, u toj jedinici Srba nije bilo. I hajde, priključim se ja toj ekipici tu, šta ja znam, bili smo malo tu, malo ovo, malo ono, uglavnom, išli smo, trčali smo, komandant je išao, uglavnom, više vremena, van je provodio, ostavio tu svog nekakvog zamjenika, pa uskoro mu zamjenik pogine, pa dođe drugi čovjek. Uglavnom, to je bila jedinica koja je imala mlad, prosječno su bili mladi, momci tu, uglavnom, bili su mladi borci. I šta se dešava, znači, tu doživljavam prvo ranjavanje, čini mi se, bili smo ispred neke kuće. U toj kući, znači, bio sam ispred te kuće, znači, Živinički ose, za njega mušice. Na straži ujutro i tu je bila pored parkirana lada jedna od ovog jednog Hame Lokvančića. Tad je nekako, mislim, meni je to smiješno bilo, dođu neke jedinice i pokažu se, oni su hrabri, ovo ono, i oni idu, izuzimaju od ljudi vozila ovo ono, tamo vamo, znaš, samo te onako uzme, dati full neki papir i ovo i ono. Mislim, još nije bila vojska ustrojena, još se to nije bilo baš 100% ustrojilo, tako da je svak mogao kako je stio, šta je stio, znači ono što se kaže, sila Boga ne moli i hajde, otiđi, uzmi, i dobro se sjećam tad kad su izuzeli. To pamtim kao jedan od jako ružnih momenata iz tog rata, znači gdje su ovi momci otišli tom Hami, bukvalno oteli to auto. Poslije sam ja sa Hamom bio u istoj jedinici normalno, kad sam napustio Crne Labudove, znači tu sam bio. Čovjeka svoti ljubičaste. 5-6 mjeseci sam bio u tim Crnim Labudovima, mislim jednostavno neke stvari mi se nisu svidjele i odlučio sam da odim da napustim. Baš jedne, kad je bilo oko tog mog napuštanja, došao je gore Bato Fazlić i Emir Ređević su došli gore. I neki Čato se zvao, nemam pojma odakle je momak bio, balavac, neki mlado dijete. Je imao svoji 17-18 godina i on je eto kao bio zamjenik komandanta. I on će mene kao da da prekomandu prvu Fočansku gore neđe na Grebak, eto ko on, znaš. I onda njemu Emir Ređević i Bato Fazlić kažu, aj ti fino, Rupa, mene zvali Rupa. Bacaj poderi taj papir, ideš ti s nama u Hrastnicu i to je to. Međutim, sa Hrastničkom dolje, Četom Viteškom, ona nije se isplatilo ulaz u konfrontaciju jer je ona brojala oko 5200 boraca, znači. I držala je dobru poziciju, tako da nisi ti mogao tek tako Emiru Ređević koji je bio zamjenik Fikreta Prevljaka reći ne može, neće, a kamoli Fikretu Prevljaku, mislim, daleko od toga. Znači, znam da je Fikro gore dolazio, pokušavao izmiriti one nekakve sukobi su bili između Juke i Vehbije Karića i šta ti ja znam. Bilo je tih pokušaja preuzimanja komande od strane pojedinaca koji su jednostavno furali taj neki anarhistički sistem, nisu htjeli pod kontrolu, svaki je nešto stio svoje i onda je tu nije bilo baš lako ustrojiti. Ko ti sad na YouTube što radiš, otprilike? Sad iz ove perspektive kad gledam, nije baš bilo lako ustrojiti svu tu vojsku i plus da se ona naoruža, plus da se prehrani, da se obuče, da ovo, da ono. Vjerujte mi, to je jako teško bilo i to je koštalo svakodnevno. Kako je nastao nadimak Rupa? To nećemo saznati. To koštalo. I sve se više divim Rahmetu. Jesam li ja jedini koga iritira ovo njegovo OY? Ja to još nijednom nisam ni čuo jebot. Jole, 1 eur. Hvala ti Jole na 1 eur. Nisam još nijednom čuo da je on to rekao. A vidim da pišete. Ali Izetbegoviću, znači,
čovjeku koji je uspijevao sve to da izorganizuje. Naravno i ostalim ljudima koji su učestvovali i pomagali u svemu tome, ali znači, na prvom mjestu rahmetli naš predsjednik Alija Izetbegović stvarno je bio bio je gigant. Pošto je bio gigant, sam da ja nađem. U stvari odo prvo pišat pa ćemo naći giganta. Da nađemo giganta. Počeo je kucat Hamdija. Gledaj sad dijasporac giganta, slušaj sad giganta. Pazi ovo. Meni duša vene, Petrića u krvi, meni duša vene, odoja majko, Bosnu braniti. Influential Srebrenica police chief Hakija Meholjic was invited to a conference at the Holiday Inn Sarajevo to discuss the Stoltenberg-Owen peace plan. Hakija and the Srebrenica delegation were full of hope. Mi smo došli sa helikopterom na aerodrom i na aerodromu smo iz helikoptera u transporter i transporter nas je dovezao tamo sa ove strane pozadi i mi smo tada uveli su nas u jednu prostoriju gore na ovom spratu. Bio je veliki sto, mi smo seli za sto, mi delegacija i bio je Alija Izetbegović kao predsjedništva Bosne. Evo ti giganta. Imali smo sastanak, znači, sa predsjednikom. The Srebrenica representatives were surprised that the president himself received them. Reći izvorno ono što je rekao predsjednik Izetbegović. Dragi moji Srebreničani, kako ste? Dobro je kako ste vi, predsjednik. Nudi mi Clinton da uđu četnici u Srebrenicu, izvrše pokolj 5000 muslimana i bit će vojna intervencija NATO snaga na srpske položaje u cijeloj Bosni i Hercegovini. Šta vi mislite o tome? Ja sam skočio i kajem, jesu li ti lud? Ko će dati ti na klanje, ti ne ideš, ti na klanje, ti ne ideš. Ovo je ono što je on rekao. I onda je počela rasprava. Da li je to njemu Clinton nudio? Da li nije? Ja ne znam, nemam. Nakon naših izmijenjanih nekoliko riječi, rečenica, gospodin Izetbegović je pitao da li prihvatamo zamjenu Srebrenice i Vogošće, jer ima tu ponudu. Mi smo u glas, tad su i drugi učesnici rekli, predsjedniče, ako ste nas zvali radi toga, niste nas trebali zvati, jer mi nemamo mandat da mijenjamo teritorije, ni da nam je to dao narodu u tome. Izetbegović then ended the meeting. Still appalled by the president's outrageous proposal, Hakija and the Srebrenica delegation were paraded as war heroes. Heroji Srebrenice, Žepe i Goražda, pa vas molim da ih pozdravite.
poslije toga smo nas uveli na sjednicu, sjednica je trajala. Bilo je to mučno i mi smo diskutovali među sobom da smo bili frapirani, da ne možemo dođemo sebi, da je li to moguće da smo mi dati, da će nas dati, da će nas žrtvovati. Molim profesora doktora Hajrudina Numića da uzme riječ, gospođa Azra Begić da se pripremi. A participant at this conference was Professor Muhammad Filipović, one of the founding fathers of Bosnia's ruling party, the SDA. As ambassador to London during the war, he was deeply involved in peace negotiations. On one occasion, he discussed Srebrenica with his Serbian counterpart, President Slobodan Milosevic. There has been a discussion about changing territories. I haven't been told by Izetbegovic, but I have bbeen told by Milosevic. He told me, I said, I am telling to Karadzic, why you want to have the Srebrenica and Žepa, where the Serbians' foot never put it. Yes, correct. And he said, why we, but he said to me, Karadzic said, yeah, I want compact Serbian territory by the Drina River, and I am going to give them Hadžići, Ilyas and Vogošća. Such an exchange of territory would give the Muslims in Sarajevo more space and routes to other Muslim areas, but General Sefer Halilović was totally against any exchange of 3 Serb suburbs in Sarajevo for the 3 Muslim enclaves of Srebrenica, Zepa and Gorače. Ja sam tad rekao da mi to možemo odraniti. Naravno, on je dosta sa nevjericom slušao ovo što sam ja pričao i bio je uporan u ovom nastojanju da se zamijeni Srebrenica i Žepa za dijelove ovdje oko Sarajeva. S Alijom smo imali razgovor u 5 sati ujutru, otvoren. Gledaš li Dijasporas? Ili se još ođe? Da spašava žene, djecu i starce, a nas vojno sposobni nek nas pobiju kad nećemo da se branimo. Slušaš li Dijasporas? Dobro načuli uši? On je rekao da mi držimo još 2 sata, međutim nikad se više nije htio javiti. Ja sam u ovom ratu izgubio 2 brata i oca koji nisu uzeli oružje. Ja jesam uzeo oružje. Plakali smo mi taj dan kad je Srebrenica pala. Vidjeli smo izdaju i od Alije Izetbegovića i od međunarodne zajednice. Imaju samo dobri i loši ljudi u svakom narodu. Alija je loš čovjek. Toliko što se tiče tog vođe. Sad hajmo dalje. Blago rečeno. I znači, kažem, bio sam dolje u tim crnim lovdama, bio sam negdje 5-6 mjeseci, znači negdje do, čini mi se, od septembra, oktober, novembar, decembar, januar, februar, jeste, znači, otprilike 6 mjeseci, znači. I bio sam ja dogurao do pozicije pomoćnika načelnika bezbjednosti, ali jednostavno nisu mi se sviđale tu neke stvari. Komandu, pogotovo da ti mlađi ljudi od tebe po 5, 6, 7 godina, djeca da ti komandu. Ukucaj Kuk, Hakija Meholjić na Google i saznaj. To jedno nisam mogao da podnesem i pokušao sam se i otišao. Ko je i šta je? Pa da eto, sa svim tim saborcima, hvala Bogu, ostao sam u dobrim odnosima i dan danas. S nekima se čujem, s nekima se ne čujem, napravili su, oformili su oni dolje nekakvo udruženje. Doduše ja nisam član tog udruženja, jer inače ne volim jednostavno da se ne volim da se uopšte etiketiram po bilo kojoj osnovi, ne volim da me neko etiketira. Ne volim se priklanjati nikakvoj opciji, ni političkoj, ni ovoj, ni onoj, iz jednostavnog razloga. Volim, cijenim svoju neovisnost. I to je to. Uglavnom, bilo je tu lijepih, bilo je loših momenata, bilo je tu svašta koji svugdje.
Sjećam se recimo dolje kad smo, čini mi se, trebali smo, bio Horde zla, jel ti to pokušavaš, brate moj, opravdat ovaj potez koji smo upravo gledali? Jel ti to pokušavaš opravdat? Zato što me čini sve jedan potez je bolji od ovog što smo čuli. Jel ti to, Bogat, pokušavaš opravdat, reci mi? Eto, ako pokušavaš, ja bi saslušao kako, pa da vidim. neki pokušaj deblokade dolje preko Kotarca. Da se odradi i šta znam, to je ta neka, hajmo reći, mladalačka, ta početnička neka naivnost, ovo ono, išlo se u borbu, glinulo se ko ljesa. Jednostavno. I dobro se sjećam, mi smo eto ko neki specijalci trebali da prođemo kroz neku kanalizacijonu cijev, da se ubacimo tamo na onaj aerodrom na kamponirima, znači faktički da dođemo četnicima iza leđa i ovi kad udare s prijeda da mi s leđa udarimo. Hajmo dijeliti raspored naoružanja, ovo ono, i kažem što je ta nekakva naivnost. Nisam SDA, ali potez je logičan bio. Znači logičan potez ti je da se uđe u neko mjesto i pobije 5000 ljudi pa da se razmijene teritorije. Aj brate, onda ti svojim putem, ako ti je to logično, da se nikad ne sretnemo ako Bog da. Ja uzmem onaj nekakav MGV, slovenački nekakav mašinka gorenje velenje, to je jedan mali pištolj tepsijaš koji je koristio malo kalibarsku municiju. I da sam ga izletio, izašao tamo, tu bi mi kraj bio sa tim MGV-om, ako ćemo realno, bolje bi bilo da sam dobro čvrstu motku našao da ponesem. I mi smo se ubavili smo se u tu cijev, Boga mi bilo je nas jedno 10-12, čini mi se, i dobro se sjećam, naprijed išao Avdo Subašić, ali on je sad je mislim da je negdje u penziji dolje negdje po Sarajevu, pa nemam pojma gdje, nisam odavno bio u kontaktu sa njim. Uglavnom, Avdo je bio jedan jako hrabar borac, jedno ono seosko srčano dijete, sposobno, vrijedno, od akcije, hajmo reći, hiperaktivan je bio, ono, uvijek je, nema kod njega nije bilo plaho, čeka, hajmo idemo, juriš, to je to, odrađuj. Jako hrabar bio, dobar borac, bar svaka čast. Nadamo se ako Avdo ovo bude gledao, Avdo, ja te srdačno selamim iz dalekog Berlina i tebe i ostale moje saborce. I ušli smo mi u tu kanalizacijonu cijev, idi, međutim, ono što je izazvalo sumnju kod nas je to da su svi šahtovi bili zavareni, osim zadnjeg šahta gdje smo mi trebali da izađemo. I sreća, mislim, bili smo tihi, polako se to išlo, gore je već pucanje, borba nekakve se vode, ovo ono, mi dolje polako kroz tu cijev bahuljamo, valja prepusati 1600 metara kroz kanalizacijonu cijev, nije to baš ni lako, ni jednostavno. I tamo negdje na tom zadnjem šahtu Avdo je polako izvirio i vidio je da je odmah tu gore napravljen hajmo reći, rov, grudobran, mitraljevskog gnijezda, znači, koje faktički pokriva taj šaht iz kojeg mi trebamo da izađemo. Sve sam uspio dosad što je opričao, sve sam uspio zamisliti i dobro mi ide. Aj dalje. Samo nazad kaže ljudi tako i tako, sad mi kontamo šta sad ako se izađe iz toga, 1, 2, 3 pokose, gotovo onda dovoljno je samo da priđe da ubaci par bombi ili da saspe, svakako smo mi uzvodno išli, znači dovoljno je da saspe u tu blato, u tu vodu, da saspe 10, 20, 30 litara nafte da zapali i da svi izgorimo dolje. Tako da smo mi skontali ništa od tog jurišanja, hajmo nazad, vraćaj se nazad. A sa nama bio jedan Boris Sinković, čini mi se da se je zvali smo ga Učo, bio je invalid u oba dvije noge, Hegoje. Ali bio je izuzetno hrabar, znači nije se povlačio, nema, kod njega nije bilo povlačenja, on samo ide naprijed i to je to. I dobro se sjećam, i on je tad krenuo, već sad treba se vraćati nazad, nema, Učo, invalid u obje noge, ne može više stao, ne može da makne, te čupa njega, izvlači ga, Boga mi bilo je tu, povuci, potegni, što se kaže, ali eto, hvala dragom Bogu, uspjeli smo nekako da... Đorđe Jovanović, hvala ti na premium članstvu, dobrodošao. Uspjeli smo nekako da se izvučemo. Nastaju tu teške borbe. Pokušavamo mi sad gore, kopnom. Nas dijeli jedna cesta. Znači, to je Donji Kotorac i sad tamo
prema tom drugom dijelu, dijeli nas jedna cesta, cestom često idu proforci, znači tamo vamo. I nas jedna ekipa, mi smo se nekako prikrali do tog groblja. Belmin Bela, specijalna jedinica Crni Labudovi je ovo bila. Najavljeno je ranije. Bilo nas je tu neđe 10-ak. I da uletimo tamo u te kuće preko ceste, sjećam se dobro, Josip Jole Martinović, njemu je stric poslao neki pancir odozdo, nov pancir, on je obuku i tad mu je taj pancir spasio glavu. Uspjeli su oni da ulete tamo među te kuće, međutim poranjavani su brže i bolje nazad. Čini mi se Fahro da je bio ranjen, Josip, ne znam ko još. Uglavnom trojica, četvorca izranjavani bježi nazad, povlači se, nema, ne možeš ti tu ništa napraviti. Jednostavno ne možeš, ovi su jako utvrđeni tamo. Zar ne neka dova je? Da se tu može neki, onda imaju oni tenkove, udaraju i tenkovima, udaraju. Znači čim stignu, ravnaju malte ne, Donji Kotorac se ravna. Udara se svim i svačim i tako da minobacačke granate non stop. Međutim, to je početak rata, pa ljudi još uvijek nemaju straha toliko od te granate, ovo ono, pa izađe se ispred kuće. I ovdje, i on, znaš, sjedi se, kahva se pije okolo, puca se, zvižde, granate, lete. Tako te, Ipak je to još uvijek 92. godina, znači negdje oktobar mjesec, 92. to su, ajmo reći, sami ratni početci. Tako da, znači, kažem, i bilo je, znači, tu dok sam bio u Crnim Labudovima, non stop smo bili u nekom pokretu, trči tamo, trči vamo, ovo, ono. Ono što je u meni prelomilo, što je prelomilo u meni, da sam donio odluku da napustim Crne Labudove, činjenica znači onaj neslavni pokušaj deblokade Sarajeva preko Jahorine. Tad je bio, ja mislim, da je tu akciju vodio Vehbija Karić, ne znam kako se je zvala. Uglavnom, sila ljudi je tad izginuo. Sami Klišana je, čini mi se, 68 izginuo. Iz Labudova, sjećam se dvojice momaka, Čataci iz Zenice. Oni su poginuli, jedan je bio teško ranjen, drugi nije mogao da ga ostavi i onda je bombom ubio i sebe i tog svog brata, jer nije mogao da ga ostavi. Bilo je tako, ja u toj akciji normalno nisam išao, jer znao sam o kakvom se terenu radi, znači da je bezvodni teren, nismo imali logistiku, znači nismo imali doslovno ni municije ni ničega, tu si pušten na milost i nemilost. Tako da sam ja jednostavno, kad sam vidio, a ovi ljudi koji su otprilike to organizovali u Labudovima, to su bili mladi, neiskusni momci, i oni su eto kao da se oni dokažu, da prihvate naredbu Vehdije Karića, hajmo idemo, znaš. Međutim, ja sam demonstrativno sišao s kamiona i rekao, ljudi, vi ne znate gdje ide, ja neću da idem i završena stvar. Brazilac kada je vidio i on odustaje, kaže, bate, ako ti ne ideš, ne idem ni ja. Izudina, Ramulj, na početku rata je bila puna, ma ja, bilo je toga. I jedan koji je uspio, znači, jedan od ljudi koji je uspio tada da prođe, jedan jedini koji je uspio, znači, jeste major Harun Hodžić, koji je uspio, znači, da pređe sa Igmana u Sarajevo, znači, tamo je negdje izašao na Zlatištu, mislim, na naše linije, i uspio je, znači, živ, mislim da je putovao 3 dana i 3 noći. Još mi lakše ide zamišljanje jer sam falat na 10 maraka. Još mi lakše ide zamišljanje svega ovog, zato što sam sve od te planine oko Sarajeva obišao sa Audi A6 304. Ovako, znači, ima u jednoj knjizi, Sežda na čistoj zemlji bosanskoj se zove knjiga, izuzetno dobra knjiga, znači, kogod može da uzme da pročita tu knjigu gdje Harun opisuje ta neka svoja ratne putešestvije i tako, gdje objašnjava i tako te neke stvari, gdje sam ja sebe prepoznao u tim nekim dijelovima te knjige. I znači on je uspio da međutim, mi gore jednostavno na Igmanu mi smo shvatili da kako se kaže, da njega nema jednostavno. Pozdrav iz Udina, dobro došla. Iz Ludina? Pozdrav iz Udina, Ramulj, ako si to ti, dobro došla. Iz Ludina? Lopovi? Trebaš otići na MTV Igman i dati intervju. Lopovi? Da li je ovo Hamdija Ramulj? Molim te, Miki, provjeri mi, znači, pošto iz Udina i Hamdija Ramulj imaju samo po jedan profil. Humanitarni lopovi. Profili ili su opet neki lažnjaci. Lopovčine humanitarni. I, znači, šta se tu dešava? Harun je, mi smo njega prešali, klanjali mu dženazu,
klanjali mu dženazu, znači, u Osusu, međutim, a ne znam ja da li si Hamdija Ramulj, jer ovi nekaki tamo spamaju, pokušavaju da spamaju na sve moguće načine. Miki, aj molim te srce, začas mi samo provjeri, jesu li. Miki, ako srce. nisu da ih blokiram, ako se lažno predstavljaju. Da ih odmah blokiram. Mikice. Sad će to Miki. Berlin tiđara, Berlin tiđara. Miki, evo, relaks je odradio. Relaks je odradio jer nije, nisu iz Udina i nije Hamdija, znači neki su lažni profili. Ban. Miki, evo, dao sam ti administratorske oblasti, znači u buduće da znaš da imaš pravo i mogućnost da blokiraš. Miki Martine. Ti ćeš to znati procijeniti koga treba i šta treba isključiti, kako. Evo odmah kaže Miki. I šta se dešava, mi smo, kažem, Haruna prežalili. Aha. Nema na čemu, Miki. Znači, prošlo je neko određeno vrijeme kad javljaju iz Sarajeva, Harun uspio živ. Prošlo za Sarajevo. Šta se tu dešava? Selam, super, ja često ne stignem. Alikum selam, relaks, evo dao sam i Mikiju ključ, tako da i on može, pošto mi se ovi ostali administratori uopšte ne javljaju, ne dolaze mi u live-ove, ne znam iz kojeg razloga, ali eto, na kraju kraja nije toliko ni bitno. Znači, saznajemo znači da je Harun Hodžić preživio, a šta i kako? Pa on je recimo, on je bio u ovoj jedinici dolje u Staroj Velikoj Api. I oni su išli gore po Zlatištu, radili neka izviđanja, prije svi ovih događaja, oni su znači išli gore radili neka izviđanja, tako da se on upoznao se sa tim nekim ljudima, znači kad su ulazili tamo u četničku teritoriju, vraćali se, znači ljudi su ga upoznali i sreća, eto, Allahovo davanje da je on tad, nakon tih nekoliko dana, kad se uspio prebaciti preko te teritorije Jahorne, šta ja znam, i kad se na kraju javio tu gore negdje na Zlatištu, tamam je jedan htio da ga ukine, da puca, drugi čovjek je rekao stani ne pucaj, viče, ja znam ovog čovjeka, ovo je naš čovjek, on je iz Al-Fatiha. I tako da je alhamdulillah, hvala Allahu, znači naš Harun ostao živ nakon ti, preživio je čovjek svašta nešto za te 3 dana i noći. Bilo je hladno vrijeme, bio je zimski period, negdje je bio to novembar, decembar, čini mi se. To je bio kraj 92. godine, znači bilo je hladno vrijeme, suhomrazica neka, bilo je i snijega i svašta nešto, znači tačno Allahu ibret kako je on uspio da preživi, znači da. Zamalo friendly fire. Još jedna zanimljiva stvar, imao je neispravno oružje uza se, što je najgore. Pa jebote, specijalna jedinica neispravno oružje ima. Jer prije toga imali smo jednu akciju, pokušali smo da dolje kad je padao otes, mi smo pokušali odozgo preko da udarimo na Hadžiće, da rasteretimo te jedinice dolje koje su na otesu. Udaraš ti na Hadžiće i dan danas. I ja sam tad dužio M84 puškomitraljez i imao sam, Boga mi, 5-6 ljudi mi je nosilo municiju. Imao sam bruku municije i kad smo dolje, 2 dana smo se privlačili. Ja sam imao samo majić, kratki rukava i nekakav prsluk, udarila kiša, tamo vamo posmrzavali se. I tamamo privukli smo se mi blizu tih linija i normalno Avdi Subašću pukne film i on samo se mora s puškom slušat, druže. Streže rafal prema dolje. Međutim, kad je odozdo oplelo po nama, polegli smo u neki jarak, razmenjivali vatru, vidim ja, nema od toga ništa. I ja sam ti iz ovog sijača složio rafal, odmah 1200 metaka sam ja ispucao u jednom rafalu. I spržio mu cijev, normalno. Spržio mu cijev, ona se usijala, pregrijala i faktički se jednostavno nema od nje ništa, spržena. I onda poslije počeli smo se mi povlačiti, međutim tu smo pali u okruženje. Znači tad je baš bio Harun i još je bilo 5-6 neki, bilo je čini mi se i Turaka i tako, ta neka ekipica. I tad sam vidio u žaru, u najvećem žaru borbe ljudi prouče jezan, klanjaju. Ja tad, da Allah oprosti, nisam bio na uput, bio džahil. I to mi nekako čudno, smiješno mi bilo, pa poslije čovjek to sve povezuje. I tad je
dobro se sjećam, Harun je bio iza jedne dobre homore, zalego, međutim opala je nekakva granata, malte ne direktno ispod njega haubička. To je njega tako otreslo, mi smo mislili, gotovo, mrtav. Vidim ja pronesoše čovjeka, odnesoše. Puškom moram slušat Hanifa ovdje. Šta je, ko je Harun poginuo, viče? Ma jok, njega je detonacija otresla, nije da nijedan geler zakačio srećom, ali da je tako detonacija, dobro otresla, on je svijestila. Čekaj. Marin, pa 2 eura, Mija ovdje rupa, moramo razmijeniti vatru. Zapadnemo mi tu u okruženje. Okružena četnica sa svih strana, joj, valja se sad izvući, mi smo svi zalegli, puške na gotov, spremni, nema, daj glavu, skuplje što možeš. Međutim, šta se dešava, od ozgo su pitni diverzanti. Otkad nije bila donacija, mogu vam reći. 12 eura, ja sam uživio ovdje, a vi šutite gleda. 12 eura Adnan Mekić, hvala ti, brate moj. Da Bog da ti Allah, dragi. Od ozgo sa one jedne kote gdje je poginuo Rahmetli Charlie, to znaju ovi koji su dolje. Ja sam pročitala, neko napisao kako ti fataš tu muhu, kaže, u kojim ćeš je lajmu. Ovo je 15. muha, bila, nije to ista muha. Kota se zvala Golo brdo. Oni su od ozgo udarili, razbili taj obruč, tako da smo mi uspjeli nekako da se izvučemo odatle. Nažalost, neslavno smo prošli, ali eto, sreća, hvala Allahu, nismo imali tad poginuli. Ješ čula agentica kad te mršnu ovdje? A? Ne samo da sam se zafalio, nego sam mu i sudbenu prorekao da mu Allah drag dadne šta hoće. Nikoga, ni ranjeni, osim što je to malo otreslo onoga Haruna. Vratili smo se na Igman, međutim, odloženo naoružanje, uskoro kreće ta akcija gore deblokada, ja sam zaboravio da zamijenim cijev na tom puškom mitraljezu. Pa jebote, jedinica specijalna! Gore u tu pa kako mora specijalna jedinica zaboraviti nešto oko oružja? Ojevo. Kado Harun je uzeo taj puško mitraljez. To je Haman jedinica specijalaca, a ne specijalna jedinica. Nisi ti dobro izrazio? Ne znajući da je njemu cijev neispravna. I gore negdje kad se zapucalo, jednostavno čovjek tap, ne puca puško mitraljez, ne radimo cijev, a nema rezervne cijev, nije ponio. Tako da je on faktički sa neispravnim puškom mitraljezom uspio da prođe, znači da faktički nije imao ništa u naoružanju, imao je samo neki nožić, nešto, nemam pojma, i pištolj. Ali je uspio, alhamdulillah, hvala Allah, znači uspio da prođe, da izvuče živu glavu, znači, i da se pojavi tamo u Sarajevu, znači. Ali ljudi moji, svi koji ovo slušate, znači to je zaista bilo vrijeme pravi muškaraca. Muškarčina, komu to mogu da kažem. Sad će nas nekad. Znači ljudi koji su stali pred armiju, pred 3 vojske, znači 3 države su napadale Bosnu i Hercegovini, 4. unutarnji neprijatelj SAO Krajina. Znači Hrvatska vojska, Srpska vojska, Crnogorska vojska. I Crnogorci nas napadali, to nisam znao. Znači izdajnici. I tek se sada, mislim, poslije IHH se otkriva još i tu upetljanost međunarodne zajednice, znači koliko su oni pomagali, šta su faktički nama odmagali, držali nam vezane ruke, znači imali smo embargo na uvoz oružja, znači faktički nismo imali pravo na odbranu. Nismo imali pravo na odbranu, eto. Ali, Allahovom voljom i dozvolom, opstali smo, preživjeli smo. To je bilo vrijeme, znači pravi muškaraca, muškarčina, koji su stali pred neprijateljem i rekli, nećeš dalje možeš samo preko mene mrtva. Drugačije ne može. I to je ta, znači, generacija koja je uspjela da odbrani Republiku Bosnu i Hercegovinu. Znači, bez činjenja bilo kakvih zločina. Ako je negdje bilo možda neki pojedinačni slučajeva, to je bilo nešto beznačajno. Uglavnom, znamo vrlo dobro da... Držiš, imam tam negdje isječak iz nekog starijeg live-a. Druže, otvoren prozor, stalno nove muhe dolaze. Hvala na 5 eura. U Hagu ne leži ni jedan Bošnjak. A muhe hoće nagovna, ovdje govno sjedi i eto ti. Ni jedan. Niti jedan oficir armije Bosne i Hercegovine. Zna se
koga je pun Haag i čiji zločinaca. I to su jasne stvari, o tim stvarima treba pričati. Ne treba šućeti. Zaradi... Pa to jest, ali da je svako srao, srao je. A to što ovo jest. Dobra ni sa kim. Znači, ja da bi bio dobar s nekim, ja moram da prešućujem zločine i zločince iz njegovog naroda. Ne. Nek se on ogradi. Nek se on ogradi od zločinaca i zločina koje počinili njegovi pojedinci iz njegovog naroda i nije nikakav problem. To isto i ja tražim. Eto viš, tu smo isti. Ja sam tu. To je to. Ali ja se ulizivati neću nikome, znači. Ko što se pojedini youtuberi ulizuju do maksimuma, znači pljuju ljude, heroje, koji su, znači, odbranili Bosnu i Hercegovinu. Tačno tako, nema prešćivanja. Youtuberi pljuju heroje koji su odbranili Bosnu i Hercegovinu. Ja samo pljujem tebe, teroristu, i Aliju izdajnika i Bakira lopova i Sebiju lažnu doktoricu. Kak je bolan heroje? Nema tu od čovjeka, a kamoli heroja. Sti lud? Nikome nismo mi njih napali, već one... Tu tebi nešto nalagu. I to dobro. Nas, 100%. Napali oni nas da nas pobiju, unište samo zato što smo muslimani. Kratko jasno. Kratko jasno. Znači, i nema oprosta. Nema opraštanja. Kakvo opraštanje? Kome da se oprosti? Genocid u Srebrenici. Kome da se oprosti 8.000 i nešto? Pobijeni ljudi, nevino. Nema šanse. Ja to nikad nikom oprostiti neću. I kakve to veze ima s YouTuberom? Jednu žrtvu. Isto kao što ne bi oprostio, ali kažem, hvala Bogu, bio sam, znači, pripadnik, slobodno mogu da kažem, 4 najelitnije jedinice u armiji Republike Bosne i Hercegovine, znači prva Glinska. Ja apelujem na elitne jedinice armije BiH da ne primaju ovakve luđake više, izginit ćemo svi u pičku maternu. Udarna brigada, kod rahmetli Zajma Imamovića, Crni Labudovi, komandant Haset Tirić, 4. viteška motorizovana brigada, 4. lahka muslimanska brigada, znači Fikre Čevljak i Nezim Halilović Moders. Znači, bio sam pripadnik, slobodno mogu da kažem, 4 od najelitnijih jedinica u armiji Republike Bosne i Hercegovine. Ponosan sam na to. Više sam puta ranjavan, operisavan, posljedice ranjavanja i na to sam ponosan. Jedino što za čim žalim je što me Allah nije uputio prije toga. Prije toga što me Allah nije uputio, znači bio sam džahil pa me Allah Đelešanu uputio krajem 97. godine. Znači dok sam bio u profesionalnoj vojsci, Allah Đelešanu mi je dao uputu, jednostavno, tako je to došlo. Da sam počeo da klanjam, da postim i tako dalje i tako dalje. Jedino me je žao, znači, što me Allah Đelešanu nije uputio prije toga. Ali nadam se, kako kaže, jer Allah Đelešanu će ljudima i ona loša djela pretvoriti u dobra radi njihove iskrene teube. A ja se uvijek svaku večer se iskreno kajem za sve grijehe koje sam počinio u životu, stvarno se iskreno kajem. GXSBH, bio si po podrumima Smradu 1. GXBH, nisam bio po podrumima, ja tebe neću vrijeđat, znači ima dosta ljudi koji mogu da posvjedoče svaki detalj ove moje priče, znači, a ti ako si muškarčina, ime, prezime, sliku, da vidim ko si, šta si. A vjeruj mi, Allahom se kunem. Đorđe Jovanović, 250 dinđi po ovakvom vremenu u Tebra, pađe moji. U Tebra, pađe moji. Pozdrav za direktora Tabiha i za sve agente na terenu prisutne, operativce Tabiha, agente. Pozdrav. Od čovjeka. Znači, koji tamo odnekle iz daleka vrijeđate i ovo i ono. Svi vi da stanete predame i da vam ja zdrmam sve po spisku, vi bi samo oborili glave, ne bi smjeli pogleda podići. Ti da staneš, ja da stanem predate i ti meni da sasuješ sve po spisku, ti bi za 3 sekunde kašljao po podu. Kašljao, morao bi ti pomoć, morao bi te umit. Za 3 sekunde. Pogleda ne bi vi smjeli podići. A kamoli šta drugo. Vi ste obični miševi mekinjaši, znači, koji nemate hrabrosti da stanete pred čovjeka i da mu kažete ono što mislite. Vi samo imate hrabrosti da se ismijavate, da se rugate, da vrijeđate. Umivat bi te morao, umivat! Nisi muško, brazor, nisi muško. O tome se radi. Zato ja pričam o vremenu i periodu pravi muškaraca, znači muškarčina, a ne ovi debila izroda koji su nastali poslije zahvaljujući Miki, gdje sam stao, brate, hej, ovaj me malo poremeti.
A šalim se, nije me poremetio, nego zaboravio sam dok sam bio došao u cijeloj priči. Sakrili smo Stao si kod grijeha, to je žaljenje jer nije bio. Ma ja, ali eto, nadam se inšala da će Allah ukabuliti. Jer kaže, ko upraši svoje stope na Allahovom putu, jedan dan, znači velike nagrade. Adnan Mekić 6 eura u super chatu. Bog te dragi, ovaj sam oslobodio od Goražda do Jablanice, sve njega Ratko Mladić sanja svaku noć. U mene ćaća kupio zlatni ljen na Vlašiću. Nego gledam toga GXX, ma to je neko koji je tek otvoren profil. Nisam mu vidio komentar, pa napisao je nešto. Bio si po podrumima Smradu 1, tako napisao. Ma nije vrijedan. Ajmo dalje. To je neka ženska stvar, tako da kažem, koja nema hrabrosti da sa svojim imenom i prezimenom, znači stane pred osobu i kaže šta misli. Što misliš? Ali eto, nije ni bitno. Dakle, čovjek jednostavno žali, ali eto. Sad Dakle, znači, poslije toga, jednostavno kažem, nisu mi se svidjele te neke stvari što su neki mladi ljudi preuzeli, naš komandant Hasret Tirić je tad bio u Njemačkoj, skupljio je donacije za jedinicu, jer nije lako bilo, valjalo je voditi jedinicu, jedinica je stvarno bila opremljena što se tiče i naoružanja i opreme i hrane i svega, ali valjalo je to sve isfinansirati, znaš. I naš komandant Hasret Tirić, stvarno je bio sposoban organizator, sposoban čovjek bio da to sve izorganizuje, imao je oko sebe sposobne ljude, da pronađu te donatore i ovo i ono je tako, Što se tiče stvarno opreme, mi smo bili nadprosječno opremljena jedinica. Nadprosječno, znači, cijevi od pušaka. Cijevi od pušaka ne rade, onaj šaku metaka ponio je ispalio 100 kila metaka. Specijalna jedinica. I hrane i uniformi i svega, znači imali smo stvarno Ali eto, meni tu jednostavno nisu neke stvari sviđali, se nisu odgovarali, ja sam se pokupio i otišao iz te jedinice, znači i priključio se u 4. vitešku motorizovanu brigadu kod gospodina Fikreta Prevljaka, generala Fikreta Prevljaka, jel? Sad je on general u penziji. Doduše, kad sam došao u Hrvatsku komandu, stvarno Fikro me svaka mu čast ponudio, biraj, kaže, gdje hoćeš i šta hoćeš da radiš. Jer su oni stvarno cijenili te momke iz Crnih Labudova, jer smo značili kao sposobna jedinica. Ja sve više stičem osjećaj da je to sve bilo podijeli im kakvog oružja imaš i hajmo na ruk, pa šta se postigne. Ja mislim da je to tako sve izgledalo, kako ti opisuješ. Koja je u stanju da izvrši svaki zadatak koji joj se ponudi, tako da stvarno momci su bili i obučeni i ovo i ono i mladi i šta ja znam. I eto, meni stvarno Fikro ponudio, šta ću ja odlučim, hajde rekao idem u 4. vojne policije, prijavim se tu, komandir 4. vojne policije, tad bio čini mi se Munib Hodžić, gore iz Kovača, iz Hrasnice, jedan onako fin insan, prijavim se kod njega u tu četu, tu sam bio 2,5 mjeseca, međutim, da budem iskren, ja sam nekako nakaradno nasađen po pitanju prava i pravde. Znači, ja glanjam onu neku apsolutnu pravdu. Nema kod mene nimalo da gledam kroz presedak, kroz ovo, kroz ono. Dešavalo se u to vrijeme, dosta tranzicije je išlo. Znači, jedini put za Sarajevo je bio preko piste. Preko piste, tunel još nije bio pozdrav za Rupicu, ne mogu ga više pratiti. Hvala ti na 2 eura. Ja moram, meni je ovo obaveza. Ja moram čuti šta je on rekao. Iskopan i onda znači to je bilo već negdje 93. godina, april, maj, čini mi se tako, i jednostavno znači sva ta komunikacija, saobraćaj odvijala se preko piste. Dosta znači tih ljudi je sad išlo, pronosilo hranu, pronosilo municiju, pronosilo cigare, sve što je bilo potrebno Sarajevu, čak je bio jedan slučaj, čini mi se jedan beca iz Hrasnice, on je bio ovako providur, bio je onaj tipični onaj kafanski lik, ali je otresit bio, šta ja znam.
I kažu da je on uspio, jedini on da je uspio da prevede kravu preko pistije i da je odvede dolje u Sarajevo, negdje na čaršiji i prodao je nekome burekdži, čevabdži za 12.000 maraka. Tako se pričalo, sad koliko je tačno nemam pojma, uglavnom to izrasnice bolje znaju koji su bili bliže sa Rahmetli Becom, čuo sam da je preselio. Uglavnom, odvijala se ta, ajmo reći, jedna ta komercijalna postala je ta, znači, jedna komercijalna linija, znači, gdje se išlo, nosilo se ovo ono, a mi kao vojna policija, mi smo bili zaduženi sad da pratimo taj koridor, znači, da fatamo te švercere, da ovo, da ono, da im oduzimamo robu, da tamo, da vamo, i onda sam ja tu uočio jednostavno dosta ti nekakve nepravilnosti. Znači, uočio sam, primijetio sam, sa mnom je bio moj rođak Mufa, karacista Mufi Drakovac, tad je bio on, vratio se nekako, on inače njega je rat zatekao u JNA dolje neđe na Makedoniji, na Kosovo i uspio je nekako preko Makedonije, preko Turske, da uspio je da se prebaci, da dođe do Sarajeva. I on je isto bio zagrijan i on i moj brat za Crne Labudove, međutim ja kažem ne momci, ja sam već napustio tu jedinicu, ne savjetujem vam da vi idete gore, mladi ste vi još naivni. Lako ćete glave izgubiti, ne znate se čuvati i tako da Joj, koliki ego, koliko lažno koja samouvjerenost, nevjerovatno. Moj brata sam poslao nazad za Goražde, a moj rođo Mufa Mufid je ostao sa mnom u toj vojnoj policiji jedno vrijeme. I tako bili smo tu, fatali te švercere, ovo ono, međutim ja sam primijetio da recimo sitnu ribu kad se ufati, oleši se, sve joj se pokupi i ne vraća joj se dok ove krupne ribe, znači koje su imali svoje... Znači otimali narodu, razbojnici po putu, po sokacima, po makadamu, kauboji bili, razbojnici, standardni. Takozvane mule, nosače, po 5-10 nosača robe koji nose robe, njima kad se oduzme, oni su sradan dođu iz komande s papirom i sve im se vraća. Eto čemu je on prisustvovao i šta su oni radili. Tako da meni se to nekako nije svidjelo i odlučim ja da napustim 4 vojne policije. Nakon neki 2,5-3 mjeseca. Sad gdje ću, šta ću, odem u diverzantski odred Fikro. Dio Fikro, tad se je zvao. Ta četa, ona je bila odgovorna direktno komandantu Fikretu Prevljaku, znači nije pripadala nijednom bataljonu, dok je četa Viteška motorna brigada imala 4 bataljona. I plus ovu diverzantsku tu četu dio Fikro, plus bila je još jedna manja četa Britve u 2. bataljonu, bio je jedan interventni vod Patriot, koji sam ja vodio jedno vrijeme, međutim i to je nešto brzo se razišlo, raspalo se. Uglavnom, tu sam završio u 4. Viteškoj, nakon par dana odlazimo gore negdje na ratište, gore, tamo prema Lepenici. Prema Lepenici, gore na potezu Gornje Žeželovo, čini mi se, to je selo odakle Rahmetli Yunus Kečo. I baš tu smo bili smješteni neko vrijeme, blizu tog njegovog sela. I baš na dan prije nego što ću biti, dan ili 2 prije nego što ću biti teško ranjen, upoznao sam Rahmetli Yunusa Keču, sjedili smo ispred njegove kuće, ispod jednog oraha, pili kahu. Bio jako interesantan, simpatičan čovjek, omanji onako brkica. Bio Žiška, bio borac, dobar izviđač. On nas je provodio, prikazao nam te položaje, gdje, šta, kako, ko. Međutim, ne znajući nenadano, nakon dana 2, oni su, ustaše i četnici su zajednički simultano izvršili napad na to mjesto, žestok napad, i tu ja budem teško ranjen. U lijevu. Ima li kakih svjedoka da to potvrdi? Nema, kad sve pobio. U nogu. Čije ću normalno poslije se osjećati, dok sam živ. U tom napadu i to interesantno. Oni su krenuli odozgo da napadaju, ovi nas zovu, mi s koji izletimo u kontranapad, faktički bilo je tu borba prsa u prsa. I uspijemo mi za neke međe da zalegnemo. Moji 19 saboraca na livadi, ja 20 u zaklonu,
i neki bofor gore bubne u drvo, pospu me geleri, izrašetaju me. Moji saborci me normalno nisu ostavili, pokupili su me odakle, izvukli me. Uglavnom, tu je meni bio kraj karijere za sljedeći 7-8 mjeseci. Proklinjem određenu skupinu ljudi, ne proklinjem nikoga pojedinačno. Ovdje je neko postavio pitanje oko proklinjanja, sad ja mislim kreći. Znači, proklinjem određenu skupinu ljudi koja se smijava sa mnom, sa mojom porodicom, koja pravi ružne videe o meni, koja podržava ljude koji psuju moju djecu, koji mojoj djeci prijete silovanja. Znači, tu skupinu ja proklinjem. I s pravom, znači imam pravo ja da proklinjem. I ako si ti njihov Husu Husić, kako se zoveš, Davdim, Husu Husić, ako si ti, znači, to je vjerovatno lažno ime, nemate vi niko... Ćale, produkcija 5 eura, hvala ti na 5 eura. Od vas nema dovoljno hrabrosti, znači, da stane imenom i prezimenom pred mene, da dođe i da mi kaže to što mi misli. Pozdrav svima iz Vakufa. I ja proklinjem tu skupinu ljudi, znači ja nikoga ne proklinjem pojedinačno, znači ja proklinjem određenu skupinu ljudi i sve one koji ih podržavaju u tome. Kratko jasno, kome smeta, znači ako smatrate da ja nisam u pravu, ta će se kletva vratiti na mene, nemojte se skirati. Dobro. Tako da Dobro. Pozdrav svima iz Vakufa, kojeg Vakufa, gornjeg i donjeg, dobro kaže, relaks. Relaks, Mići ovoga, ovo je neki provokator isto. Mići ovoga! Tako da, znači, budem tad. Huso Hasić, hajde razguli onom ko te poslovi, prestani nam smetati, šta trebate vi psovati, a vama neko da šuti, deba. Zli ljudi, pa jesu zli ljudi, ja zle ljude i proklinjem, ja dobre ljude ne proklinjem. Ja proklinjem samo zle ljude, ološe, kretene, znači, koji se stidi pripadnosti svom narodu, znači, koji jednostavno nemaju hrabrosti da izađu javno stanu i kažu ja sam ta i ta. Uglavnom, znači, budem teško ranjavan i narednih 6-7 mjeseci sam proveo na štakama. Šta se znači dešava? U lijevoj nozi imao sam jedan poveliki geler, neki 7-8 cm, znači, čekaj, Denis spava, pa nisam pročitao ni... Relaks. Ne da čovjeku ne srce. Black Stena, $10. Pozdrav prijatelju, popi neku uzdravlje ti bilo. Hvala ti na $10 Black Stena, pozdrav za tebe. Zato ti Bog dao sina tako kakvog imaš, što mnoge proklinješ. Nije zbog toga, nije. Činiti se Činiti se, Adi se, vjeruj, ne lažeš. Činiti se, nego će vama svima dat. Svima će vama dat na koje se kletva odnosi. Polako, sačekajte. Vidjet ćete vi šta će se vama dešavati. A hvala Allahu, ja sam zadovoljan sa mojim sinom, alhamdulillah. Hvala Allahu, ja njega ne gledam kao iskušenje, nego ga gledam kao blagodat. I ja i moja supruga, mog sina gledamo kao blagodat. Kao vrata prema džennetu. Pa vidi 770, malo ti čudan taj nik, jedva ga pročitam. Vidi, znači, 3 najveće blagodati za jednog čovjeka su na prvom mjestu njegova uputa, na drugom mjestu je zdravlje, na trećem je porodica. Znači, vidiš, tu se malo mimoilazimo. Meni je na prvom porodica, na drugom YouTube, a na trećem ja. I kako to da uskladimo? I ko zna to pravilno poredat, blago njemu. Eto viš, ja ne znam dobro poredat, ali ja sam ovako po redu i ovako će biti. Dakle, znači, nakon tog teškog ranjavanja, znači, mene prebacuju u Suhodol gdje su me zbrinuli za početak i poslije toga vraćam se nazad u Hrasnicu. Znači, tad sam već bio oženjen. Oženjen sam, znači, već bio. Danas pogotovo naši po zapadu gube familije i korijen svoj. Pa dobro, pazi jednu stvar, sve zavisi koliko se ko asimilira i šta i kako i ovo i ono.
Sve to zavisi koliko si čvrst, koliko si karakter, koliko si... To vam kamionđa prestao lajvati. Aha, pa jest moguće. Kamionđija? A ko je u pitanju? Relaks. Sad ga po nogama. Ko to visi kod kamionđije? Po nogama ga. Znači, kogod visi kod kamionđije, znači slobodno ga blokiraj odmah automatski. Ti čovječe nisi normalan i ti samo Adica spominješ kogod ti uđe učat, zato te ljudi otprate jer umišljaš mamlazu jedan. Amela, Ami, marš u 3, materno što bi rekao Salko, Ljukolo. Tako. Huskan, a da reci je poslanik proklinio ljude ili je rekao ja nisam poslan da proklinjem nego kao ilo svjetovima. Nemojte odmah blokirat, bolan, sačekaj. Gdje žurite, polako. Da odgovorim. Huskan kaže, a da reci je li poslanik proklinjao ljude ili je rekao ja nisam poslan da proklinjem nego kao milo svjetovima. De mi reci sad da li postupaš po sunnetu. Ja postupam, Huskane, ja u potpunosti znači postupam po sunnetu. Znači, pogledaj tamo na mojoj zajednici od Elverdina Pešića sam objavio. Kao prvo, ja nisam poslanik. Kao drugo, ja proklinjem ljude koji meni čine zulum. Znači, ja te ljude proklinjem. Znači, te ljude koji meni čine zulum, meni i mojoj porodici, tu skupinu ljudi, ja proklinjem. Ja ću ih proklinjati, to je moje legitimno pravo. Oni imaju način da se odbrane od toga. Vrlo jednostavan način imaju. Nemojte njih da branite. Vi branite ljude, pedofile, koji psuju moje dijete invalida, koji mu prijete silovanje. Vi te ljude branite. I ako i vi branite, znači i vas proklinjem. I to je to, kratko i jasno. Modoj mora imati malo strpljenja, naravno svaki znak mržnje ili hejt neka odklone. Ma ja. Ali nema veze, znači, ja bih zamolio Mikija, Relaksa, ostale moje moderatore, znači čim vidite da neko visi tamo kod kamionđe, kod Bosanca, kod svih ti ljudi što me napadaju, čim vidite da neko visi kod njih, dolazi u moj live, odmah ga automatski blokirajte. Odmah iste sekunde, znači nema samo šta opravdavati, odmah ga blokirajte. Odmah. To je to. Ne spuštaj na prozore roletne, osmehni se svakom ko te sretne. Kratko je jasno, jer ti ljudi jednostavno, to su miševi nekinjaši koji apsolutno nemaju hrabrosti ni za šta. Ja kažem, svi oni da dođu da stanu pred mene, da se poredaju i da im ja saspijem sve u kameru, znači oni bi samo oborili nosove, ne bi smjeli pogleda podići, ne bi me smjeli u lice pogledati, kamoli šta tu. Znači samo... Život da stane ne sme! Vat Peršiću na 2 mjeseca, tapu da te Allah dragi. Smiju, živim u Berlinu, znači smiju samo da laju odnekli tamo iza nekih lažnih tih nikova i ovoga i onoga, smiju da laju, da ujedaju, da napadaju ti ljudi, apsolutno nemaju hrabrosti ni za šta. Kamionča završio live, pa prešao, vidiš da dolazi. Ma ne mogu meni pokvariti kakvi, ma mene to ne interesuje, ja to samo mršnim blokiram i to je to. Ta će meni pokvariti, ja sve uživam kraj vode, čo sam, pričam šta hoću, kako hoću, na kraju blokiram komentare i šta me briga, ko će mi šta pokvariti, ne može mi ništa pokvariti. Mogu samo sebi pokvariti, znači, i to je to. Znači, da razjasnimo neke stvari, znači, u islamu je legitimno proklinjati određene skupine ljudi. Alime, da li je u islamu legitimno proklinjati određene skupine ljudi? Ti si pročito 2849 knjiga, reci nam. Levo i njegovi su vulgarni. Ba dobro. Dobro, šta ja znam, svako ima, ne mogu da kažem pravo. Pravo je ono što ti Allah Đelešanu dao. Znači, i što je ispravno, to je pravo. A mogućnost izbora također ima svako. Ma ne mogu oni mene iznervirati, vjeruj mi, relaks. Ma ja, nek radi šta hoće u svom live, svako će za svoja djela odgovarati. Kao što i ja za svoja, normalno. Svako će za svoja djela odgovarati, ali eto, ja opet kažem, znači, ima, hvala Bogu. Đorđe Jovanović. Koliko ima live-ova za članove, odo ja po mezi, imat ću obaveza noćas, vidim ja. Jare moj, imaš jedno 10 live-ova samo oko njega, ne zna se koji je bolji. Ne zna se koji je bolji. Pa ja sam skoro 10 godina. Znači, kako se zove, čekaj samo da zabilježimo dokle smo došli sa ratnom pričom, da ne bi bilo danas sutra. Moje teško ranjavanje, znači, i boravak u Hrasnici, znači, proveo sam na štakama nekih 7-8 mjeseci. Ponovno sam se krenuo, aktivirao,
tad je ovdje Aziz pravi, nemoj da lažeš, da pokaže to gdje piše dofte, kad ti nemoj da lažeš. Ima sve predato na policiju, znači, a sad ti opet ideš na blok, znači nemaš pravo, možeš da slušaš, ali nemaš pravo da komentarišeš, znači. Aha. Imaju svi snimci su predani na policiju, pravi, lažni, Adise, Mišu Mekinjašu, ako imaš hrabrosti, uslikaj se, daj svoje podatke, ime, prezime, ko si, gdje živiš, pa ćemo dalje mi razgovarati ovako. Znači, on je nas ko Ilija prije mjesec isto prijavljivo u policiji, znači nema od tog ništa. Sjedi kući i čeka, bravo, evo rekao ti je relaks, znači sjedi kući i čekaj kad će ti doći policija. Jer ovdje policija u ovim uređenim zemljama, ona ne žuri, oni polako rade svoj posao. I znači, tu sam znači nekih 7-8 mjeseci proveo na štakama, izliječio se, uspio sam nekako, međutim, dešava se tu jedan problem sa mojom lijevom nogom, jednostavno ne mogu da pružim nogu. Nogu ne mogu da ispružim, noga počinje da tanja, svaki napon mi je težak, krećem u jednu akciju, jedva sam izdržao, gore smo išli negdje prema, daleko je gore negdje bilo, činim se, na Đokin toranj smo trebali. Neki su ga zvali, ono što se kaže Srbi kad bi ga držali, zvali su ga Đokin toranj, naši kad bi ga držali zvali ga Mala Čaba i tako dalje i tu smo negdje gore prema gore krenuli, međutim ja sam uspio da dođem do pola puta i jednostavno dalje nisam mogao, pao sam, tu sam ležao, ovi su otišli gore i smrzavali se, dvije vratili se nazad, pokupili me, nazad došao kući i zaključeno je da moram da idem na operaciju noge, da se vade ti geleri, jer u slučaju da to ostane, noga će se skroz osušiti. I tako sam ja na štakama i za Sarajevo. Već je tad proradio tunel i kroz tunel polako gore u bolnicu Koševo, javim se, gore me prime, legnem, operšem, međutim ovaj doktor neki Zlatko, ne znam kako se je prezivao, što mi je radio operaciju, on jednostavno kaže da Thank you very fucking much, Barry. Actually, Sanel Memeshevic, actually, donation, super chat room, Barry. On jednostavno kaže da ovaj jedan veliki geler gore iz lista lijeve noge uspio da izvadi, međutim ovaj drugi manji geler koji se dolje nalazi u zglobu nije smio, kaže ja ne smijem na svoju odgovornost da vadim taj geler jer može vrlo lako da se desi da ti povrijedi živac i da ti taj zglob dolje ostane nepokretan, znači. Moj ti je savjet da ostaviš taj geler i tako da pa možda nekad kad uznapreduje tehnologija i šta ja znam. I šta ću onda ja jednostavno kažem dobro u redu je, doktore vadi taj geler. On je to stvarno odradio, izvadio taj geler, golem je bio, poslije sam ga ja čuvao. Znači neki, ne znam tačno, možda neki, ajmo reći, 7-8 cm. Dužine, ko veliki zahrđa, ali ekstremno te nije. I operacija je fino odrađena, šta ja znam, međutim, kad su mi radili operaciju, radili su mi sa takozvanom spinalnom narkozom, znači to vam je da u visini gore pojasa, neđe u leđa. Aha, narkotike ti nekakve davali, jaja! Leđa udare vam injekciju, znači da vam se oduzmu donje ekstremiteti, a vi ste svjesni što ste... Jaja! Injekcije primo za oduzimanje ekstremiteti, jaja! Međutim, ne osjećate ništa, ne osjećate bol, šta ti ja znam, ali... Sramoto jedna, umjesto da ponosna bol. Sramoto jedna. Imala je, hajmo reći, jedan nus pojavu, a to je znači naredna 24 sata si morao ležati potpuno ravno, nisi smio podići glavu. Jer šta je da podigneš glavu, poslije imaš tako... Nena Dada pozdravi našeg brata Rom Samira. Pozdrav bratu Rom Samiru, nemam pojma ko je. Svaka čast vama. Pozdrav za brata Samira Roma, ne znam koji je brat u pitanju. Imam ja dosta braća i Roma, hvala Allahu, s kojima se družim, s kojima sam privatno dobar. To su izuzetno ljudi. Ja ljude ne klasificiram po toj osnovi, jel neko Rom, niko od nas nije mogao birati ko će biti prema tome. Što se te strane tiče, čak ne volim ni kad se ljudi izražavaju na taj način i oslavljavaju ljude, šta ti ja znam. I znači, ja sam napravio jednu grešku, znači nakon te operacije, ja sam odmah, donijela mi je neka sestrica, donijela mi je da jedem, ne znaš kako, ne znaš kad sam, ne znaš kako, ne znaš kad sam zoveš. Imaš još jednu priliku da se izjasniš šta misliš i ideš na blok. Aha. Kratko, jasno, moja kuća, moja pravila, kod mene demokratije nema. Short and clear. I šta ću ja, meni nekako neugodno, nezgodno, ja pridignem glavu prilikom, znači administracija ova Nene Dada, još jednu pogrešnu poruku blokirajte. Znači. I
pridignem ja glavu, poslije toga, pa Samir je tvoj drug, Rom je. Ama ne razumijem koji Samir. Koji drug Rom, Samir? Ne razumijem. Neka polako, jes dosadan ko Vaška čovječe, kad piše ne puštam. Ne znam na kojeg Samira misliš, Boga mi. Ima dosta braće Roma po džami, što ja znam. Ima Mahir, ima Senad, ima, ne znam, ima dosta braće te Roma. Selam, brate, samo bi te pitao zašto vrijeđaš ljude i kuneš i to je grijeh, koliko ja znam. A po čemu ti zaključuješ da ja nekoga vrijeđam? Na osnovu čega? Onaj bag gdje tražiš informacije. Patliđan Alen. Alejkum selam. Alene! Na osnovu čega ti zaključuješ da ja vrijeđam ljude? Na osnovu kletvi. Ja proklinjem određenu skupinu ljudi. Znači, pazi jednu stvar, Patliđan Alen. Ako ne znaš svoju vjeru, raspitaj se, nauči. Znači, ja proklinjem određenu skupinu ljudi koja meni čini zulum. Znači, određenu skupinu ljudi koja meni zulum čini, znači, koja napada mene i moju porodicu, vrijeđa, psuje, svakojako naziva, snima svakakve videe o meni i tako dalje, i tako dalje. Ja tu skupinu ljudi proklinjem i sve one koji ih podržavaju u tome. Nadam se da sam bio jasan. Hajde sad, reci mi neki argument. Da te blokiram. Ako imaš, ako nemaš, bit ćeš blokiran i lagano ćeš prošetati. Nemo, bit ćeš blokiran. Kod mene nema demokratije, puno lažeš. Njena Dada završila. Evo ga. Tako. Njene Dada, sad možeš da slušaš, ali ne možeš više da pričaš. Imaš flaster na ustima. Dakle, pa vidite, i negativna reklama je dobra reklama. I tad sam ja, Boga mi, neki, pa Boga mi 48 sati sam imao izuzetno jake glavobolje. Zato što nisam pošao doktora, znači nisam, pridigao sam se, znači To sam ti pisala s početka live-a, pravi vojnici ni ranjenici ne pričaju. Pa ne pričaju. Ne pričaju, bukvalno ne pričaju. Samo on lafi, ne možeš ga zaustaviti. Sa njegovim sunarodnjakom koji krije svoj identitet, Gospodine, ja sam poznat imenom i prezimenom, zna se ko sam, šta sam, zna se gdje živim, zna se ko mi je supruga. Znači naš identitet je poznat. Dok tvoj sunarodnjak, prijatelj, krije se iza lažnog identiteta, znači psuje, vrijeđa ljudima, snima ljude bez dozvole, poslije to objavljuje bez dozvole, secira, montira, znači širi fesad i nered. I ti stavljaš u istu ravan to i ovo što moja žena mi kazuje svoje lice. Moje žene se nećete nagledat, a gledajte šta hoćete i koliko hoćete. Eto. Druga stvar također, znači... Eto, nemamo se mi čega nagledat, jest neko željan tvoje baš da se nagleda. Gospodine, moralna vertikalo, ne znam kako bi te ja nazvao i tebe i par tih koji pričaju šuplju priču narodu. Bože, sačuvaj Ramiću, polako izaći će sve na djela. Ma ja volam, pusti. I vi stavljate u istu ravan to što sam ja u 3 lijepe materne zatjerao ljude kad mi je prešlo više svaku granicu, znači vrijeđanje i ovo i ono, i stavljate u istu ravan ljude koji psuju djecu, invalide i prijete im silovanjem i šta ja znam. Znači ja dokaze imam, ali dokaze ja neću da objavljam zbog policije. Zato što je proces u toku. Kad proces bude, kad sve bude završeno, kad Adisa Kobog da završi u zatvoru, zašto postoji velika vjerovatnoća, onda ću ja da objavim, kad sve bude gotovo. Ovaj čovjek, on pojma nema kako ide pravosudni sistem i kako šta, on vezine nema. On misli, on požali da neko bude u zatvoru i to se desi prekostra. On veze nema. Putem zamolio bi sve one koji protiv Adisa imaju bilo kakve dokaze da slobodno podnesu tužbe, jer što se više skupi toga, prije će problem biti riješen. I to je to. Haja. Znači, svi vi koji podržavate takve, sretno vam bilo, podržavate vi koga hoćete, samo da znate da mi živimo u pravnoj državi gdje imamo mi pravo, Boga mi, za svaku prijetnju, za svaku psovku, za uvredu, za ovo, imamo pravo da tužimo. I mogu se ljudi kriti koliko hoće i za lažnih profila i ovo i ono. Postoje stručnjaci u odjelima za cyber kriminal koji sad nađu i lažnu adresu i sve nešto. Molim lijepo, isto tako protiv mene, ako neko nešto ima, slobodno nek podnosi tužbu, ja se neću ljutiti. Kogod podržava čovjeka iz mraka, od srca mu želim da mu osoba istih moralnih dječkih vrlina bude zet čerkama i unukama. Odlično, super. Ja. Dakle, da ne bismo spamali temu, ne želimo da idemo susret ovim provokatorima.
Samouki bodybuilder, veliki pozdrav za tebe, ušao sam ti na kanal, ne seri da onako izgledaš ti s 50 godina. Evo ti agentice, onaj čovjeka, da uđemo na kanal, vidi razvijotke u čovjeka. Koji svakako nemaju pametnija posla, koji će se na kraju među se poklat, nemaju druga pametnija posla. Znači, nek idu oni tamo, nek oni podržavaju tamo neki kriminalce koji su od države ukrali 100.000 maraka, neki veličaju kao heroje, nikakav problem, a doznam se kad postaviš nekome pare, moraš poslati podatke, jesi papak. Ponovi! Dakle, da ne bismo spamali temu, ne želimo da idemo u susret ovim provokatorima, koji svakako nemaju pametnija posla, koji će se na kraju među se poklat, nemaju druga pametnija posla. Znači, nek idu oni tamo, nek oni podržavaju tamo neki kriminalce koji su od države ukrali 100.000 maraka, neki veličaju kao heroje, nikakav problem, a doznam se kad postaviš nekome pare, moraš poslati podatke, jesi papak. Pa jeste, znači, poslao si nekome pare, znači poslao si i svoje lične podatke, znači nema više sakrivanja, znači polako, postepeno sve dolazi Evo je, neće više na vidjelo. I dakle, znači, ponovo vraćam se iz bolnice Koševo i to znači, otišao sam pješke, znači pješke na štakama i vratio se. Znači, poslije operativnog zahvata vratio sam se iz bolnice Koševo kroz tunel, znači vratio sam se u Hrasnicu. I tu sam malo odmarao, još uvijek nisam skinuo ni konce, krenula je gore neka akcija, neko napada. Neko nekoga napada, tako da krenuo sam u akciju, znači popeo se gore, tad su već počele bile da se dijele neke novčane naknade za učesnike u tim akcijama koji su učestvovali i krenuo sam i ja, popeo sam najgman, no međutim jednostavno snaga me izdala, nisam mogu jednostavno dalje da idem. A gdje je to? A gdje je Memo? Vratio me nazad, kaže Aldine, gdje je Memo? Gdje je tužba? Hoće li ko s tobom uđe u dramu nešto drugo naći osnovu, a da nije utaja poreza i kriminalac koji je pokrio državu i ukrio 100.000 maraka? Pa našli bi da postoji, jebote maturi. To je najjači argument. Možda ja dobro krijem. Možda nekim slučajem ja sasvim perfektno se krećem i komuniciram i krijem i ne možeš saznat ništa osim poreza. Eto možda. Ti nazad. Pa šta ćeš kad nema ništa drugo, eto šta ćeš? Kriminalac. Dobit ćeš pare. Međutim, akcija je odrađena, ja pare nikad nisam ni dobio, a jednostavno nisam učestvovao, jel? Ali eto, bilo je tako ti trenutaka, momenata dešavanja, šta ja znam. Tako da bismo sad za sad, eto, možda da stanemo s ovom ratnom pričom negdje ovdje. Pa da ostavimo šta još za drugi put, ne znam jeste li vi zato što vi kažete, da malo obustavimo. Dosta smo se ispričali. Nadam se da vam je bilo zanimljivo, interesantno to neko izlaganje. A ovi ljudi koji cijelo vrijeme pokušavaju napadaju i spamaju, oni ne mogu da razumiju da smo mi potpuno različiti svjetovi. Znači, jednostavno, oni žive nekim životima, nekim lažnim životima, gdje su nekakve lažne moralne vrijednosti. Kažem, recimo, oni su spremni da u zvijezde kuju da dižu čovjeka koji je od države pokrao 100.000 maraka uz neko lažno objašnjenje. I znači, da nije uhvaćen, samo lajva kad kamionđa lajva. Jel to moguće da je čovjek lud do te mjere da izađe video od 49 minuta koji ti objasni da u detalj tačno s imenima i slikama ko je šta uradio? I taj video izađe i mene niko ni ne nazove, jer je sve tako. I pazi, ludaku izađe takav video i ludak i dalje se ubjeđuje u svoju teoriju. A pazi, ja ti iznesem sve, sine. Svaki detalj ti iznesem, svaki pokret svakog. I ludak je i dalje isto. Zamisli to. Zamisli to. Zamisli koja bol leži u njemu što je to uopšte izašlo. Zamisli ti Armana Fezića kad je morao refundat SDA u 10.000 maraka jer je neuspješno ugasio moj kanal. Zamisli tog bola. Zamisli u stomaku šta te se okrene. Kad je vidio da sam ja vratio kanale, na primjer.
Koja je to bol jebom. I da jesi pokrio, to nije gore od vele izdaje naroda. Ali ja da jesam pokrio, ja bi smotao rep, sakrio se, najebo i ne bi mogao ništa srat dalje i obrazlagat. Da jesam pokrio. Ali ne mere biti pokrio kad imaš papir za sve. Kad nema jedne marke viška. Zamisli jedna marka na 200.000, 300. I sad nema jedne marke da se ne zna otkle. Zamisli to jedne nema. I ti i dalje nastaviš biti isto lud. Ali hajdiš jebo državu, nego on. Znači sve mu je jasno, ne postoji detalj koji mu nije, ali on i dalje isto lud i glup. Kako on plaća porez u Njemačkoj? Nevjerovatna ludost, ja nisam znao šta je, ja sam spavao sa ludacima u ludnici, a nisam znao šta je ludost do sad. Pazi. Nećete dolaziti. Ma šta me briga kad ko lajva, to njegov prirodnik lajva kad ko hoće, ba meni to ne interesuje, svakako svi oni koji idu tamo u njegov live, kod mene će biti blokirani, znači svakoga koga primijetite tamo da lajva, obavezno blokirajte, znači kod mene znači da ne mogu komentarsati, to je to, kratko jasno, sviju. Jer jedna stvar da nije kako sam ja iznio, ja bi dobio tužbu što lažem i blatim nečije ime. Samo jedna stvar da nije nako. I on i dalje isto lud. Bukvalno sviju. Eto. Kad sam ja Kruleta blokirao zato što ide tamo kod njih po live-ovima, znači selami se, pozdravlja se, ja ga blokiram odmah i to je to. Završena priča, znači nema jasno ko dan, ko nožem odsječena. Znači svako ko ide tamo i samo ih pozdravi, znači kod mene će biti blokiran. Izvoli, idi, odabere svoju skupinu, ja imam svoju skupinu. Ja imam skupinu ljudi koja mene podržava, mislim na kraju kraja nije mi to uopšte ni bitno. Kao što ja imam običaj da kažem, dovoljan mi je Allah, divan je o zaštitnik i pomagač. Svaka mu čast. Pokušavaju da se ufate tog propisa o proklinjanju, ja sam fino rekao, znači u islamu je dozvoljeno i legitimno. Ma tamami da jest, boli me kurac, znači ne možeš to govoriti, nastavi dalje normalno. Eto tamami da je dozvoljeno. Eto. Nikak je to veze nema. Sad koliko je lijepo, koliko nije, to je druga stvar, ali je dozvoljeno i legitimno proklinjati određene skupine ljudi, a ja znači proklinjem onu skupinu ljudi, to je skupina ljudi, ja proklinjem tu skupinu ljudi koja misli zlo meni i mojoj porodici, koja pravi onama loše filmove, loše live, koja onama loše komentarše, koja nam psuje djecu, koja nam prijeti silovanjem, koja. Znači ja sve te ljude proklinjem, da Bog da se raspadali, a ne umirali. Evo, ko nije to do sad čuo, evo ovdje to imate. Gdje? Eto, ko nije do sad čuo. Eto, lijepo reci da će ti silovati malo dijete. Ma ja. Znači, da Bog da se raspadali, a ne umirali. Pedofilčina, baš tako. Da Bog da se raspadali, a ne umirali. Jeste zanimljivo, nego tačno dođu namjerno s nekoliko kanala da bi ometali kvaru kao i večerašnjih. Za čokolade, hvala ti Darko na 5 maraka za čokolade. Primjera, ne pa se nervira zbog njih. Ma ne nerviram se ja Miki uopšte, ali evo, volim ja da ponovim da kažem. Znači, da Bog da se raspadali, a ne umirali. Svi ti koji to rade i svi oni koji ih podržavaju u tome. Eto. Dobro definišite šta sam rekao. Dobro definišite. Dobro gospodo, jer ja znam da vi ovo slušate, ja znam da vi vadite iz konteksta. Često i da koristite tamo. Haj, izvadite ovo iz konteksta, pa predstavite drugačije. Haj, kako je mislio ako nije ovako? Haj, izvadite. To ovi tekfirci, tekfirđi ove, gore po Sarajevskim brdima koji žive, ovi tekfirđi, tekfirci, znači oni vole pogotovo da napadaju muslimane, a sve ostale da ostavljaju na miru. Znači vole da vade riječi iz konteksta, da se oni zgražavaju nad nečim. Zgražavaj se bijedo nad svojim životom. Bijedniče jedan. Nemaš hrabrosti da staneš pred kameru, da kažeš svoje ime i prezime. Kome ćeš ti biti moralna vertikala i kome ćeš ti soliti pamet. Sram da vas bude. Umjesto da budete zahvalni, da ljubite noge ovakvim ljudima koji su vam stvarali državu, da možete u njoj da radite šta hoćete, da vrijeđate koga hoćete, da pljujete koga hoćete i kako hoćete, vi napadate takve ljude i želite im zlo i mrzite ih i ovo i ono. I zašto vas ne bi proklinjali? Proklinjat ću vas uvijek. I to je to. Kratko i jasno. Dakle, znači, kome što nije jasno, objavio sam ja tamo na mojoj zajednici sam objavio 2 posta. Znači, objavio sam jedan kraći video od doktora Elvedina Pezića, znači, kada i u kom slučaju je dozvoljeno proklinjati. Doktor Elvedin Pezić, a ja, evo glave, jedva srednju završio, garantujem.
A doktor inače, ko se bija? I drugi, znači, a zašto ja proklinjem ove ljude? Pa zato što ja nemam drugačije mogućnosti da se odbranim od njih. Znači, ja samo mogu Allahu dželešanu da se požalim. Normalno, onaj protiv koga ja imam argumente, ja policiji prijavljaju i podnosim krivičnu prijavu. Pa doće to nekad na red. Doće to nekad. Jer ti ljudi jednostavno oni nemaju hrabrosti da dođu pred me da stanu. Pa da to riješimo ko muškarci. Nemaju oni petlije za to, ma jok. Oni samo odnekli iz mraka, iz vlage nekakve memljive, potruma nekakvog iza maske, znači psuju, laju vi, mislim da on konta. Ma dobro, ne konta, svako ima pravo da konta šta hoće. Skontat će kad ga dignu iz haljina. Onda će skontat. Kad ga dignu iz haljina! Nije previše birokratije, ne. Ljudi, njemačka policija, ona ne reaguje na prvu. Ne reaguje po indicijama, već po dokazima. Znači, kad ti njima dostaviš dokaze za cijeli predmet, onda će oni pokrenuti. Ma ja, moraju oni da povežu i ove iz BiH i ove iz Amerike, sve koji znači učestvuju u tome, znači i one koji su tvrdili da plaćaju ove i ovo i ono, sve to mora da se poveže, da se IP adrese pofataju, da se sve to uveže, da se sazna ko su ljudi, šta su i da se procedura pokrene. Nije to baš tako lako i jednostavno. Velika je to stvar, pogotovo što se radi o malodobnom djetetu, 100% invalidu, znači. Jer Adis je najveću grešku napravio što je poslije izvinjavao se Muhamedu. Meni se nije htio izviniti, ali se u videu izvinjavao Muhamedu. Znači on je tačno rekao na koga je mislio kad je psovao i prijetio u onim porukama. Tu se on zeznuo. Znači tačno je rekao na koga je mislio. Kako bi ti to objavio do sada da to postoji? To bi bilo ko halva. To me znači, to će da mu dođe glave što se kaže, da ga košta. Pa ja, i to je priznanje, normalno. Zato mi prikupljamo sve dokaze, znači prate se svi live-ovi, prati se ko šta piše, prati se ko šta priča, sve se ljudi moji prati. Samo da znate, sve se prati i sve se snima i sve se lageruje. I sve će to biti uvršeno u tužbu protiv vas. A vi samo nastavite da serete, da jedete govna s oproštenjem. Žao mi što moram ovako da se izražavam, znači sve će vam se to obiti skat tad. I vama i svima onima koji potrebuju. Ja sam neke moje ljude koji sam smatrao prijateljima upozorio na vrijeme da se distanciraju, da se ovo je moment kad je on Mladenu Polaku valjda rekao da mene ne treba rekomendat. To ovdje komentariše. Rade, neće, Bože moj, ne može se čuti ako vam policija zakuca na vrata. I to je to. To je dokaz da sve ovo što radi i nama i po BiH da je neko drugi smislio. A i taj neko drugi će da fasuje, jer kad pritegnu Adisa, on će morat progovoriti. To je to. I svako onaj koji najmanje učestvuje u tome, za koga bilo kakav trag postoji, da li pisani, da li govorni, da li ovaj, da li onaj. Znači, svako koji ikad igdje spomenuo dijasporca, sve se to lijepo uvezuje, slaže u jednu veliku sliku, jedan mozaik. Jesi ti bolestan. I vi mislite vama ništa, a meni dobro. Na kraju, Boga mi, gospodo, bit će pušiona nekom. Vi pokušavate da mene... Svako dobro vam želim i lijepu večer. Hvala lijepa moja produkcija i mi vama također. Bilo kad, bilo gdje želiš da se nađemo u Bulutije. Ti majmune, hajde sad napiši svoje ime i prezime, objavi svoju sliku da vidim ko si. Ma kakvi nemaju ti hrabrosti, bada ne smiju oni, ne smiju, ba, to su miševi, najveći miševi na dunjalku, koji imaju samo hrabrosti, znači znate vi vrlo dobro ko sam ja, gdje živim, kud se krećem. Šugosloven. Šugosloven! Jugosloven je taj koji... Šugosloven, jesi li tu sa nama? Ide tamo, dolazi meni prosipa šuplju, a ide tamo njima daje podršku. Šugosloven! Misli on da se to ne prati. Misli on da se to ne prati, da se ne vidi. Znači, Miki i relaks, molim vas, svu ovu džubrat,
komotno mogu da kažem, svu ovu đubrad, slobodno blokirajte. Svu ovu gamad, žohare ove, miševe mekinjanše. Žohar. Miševe mekinjanše. Slobodno ih blokirajte, znači, bez pardona. Jadove jadne. Fuj, jadove jadne. A Miki, Miki, ne vidim šta si ovo napisao. Upravo je. Miki. Ej, Miki Martine. Miki, šta je ovo? Brate, shvati me. Miki, upravo je. Sakrio, korisnika kojeg ste blokirali. Miki, upravo ništa nisam napisao, maknuo Aha. Neka si Jugosloven se prodaje, što bi rekli, da izvinete muda za bubrege, dođe tu, ulizuje se ovo ono, a tamo ide daje bezrezervnu podršku i ovo i ono. Znači, Jugosloven i na tebe se prokletstvo odnosi, odmah da znaš, nisam te tjerao nikome da ideš da se ulizuješ. Ja to nisam tražio od tebe. U vatru da diraš, ni da moju prošlost otkrivaš. Asim Bajrić. Znači, budi zajedno sa svojim prijateljima u istom toru. Nek si ga maknuo, Miki, slobodno, znači svakoga, pazite, kogod ide tamo po njihovim live-ovima i daje im podršku. Kogod, znači, daje podršku tim šugama od ljudi, mađogiraju ljudi ovdje. Kogod daje, znači, podršku tim šugama od ljudi, slobodno ih. Moram tu pjesmu za kraj. Po nogama, odmah ih blokirajte i čus. Tjerao te nisam. Znači, nema no mercy, što bi rekao onaj jedan. Isto što se krije tamo iza kamere, što ne smije da izađe, da pokaže facu i na prezme. Najlakše je srat odnekle od tamo. I interesantna stvar, pazite jednu stvar, nije univerzalni, opet, univerzalni je bezopasan tip, bolestan čovjek u glavu, nije dobar u glavu, ja ga razumijem, mislim, svega više razumijem šta ga sve jaše i udara i ovo i ono, dobro je normalan nikad. Ovo je dobro rekao, ovo ti je tačno. Bezopasan tip, udaren ovo ti je tačno. Da mu Allah olakša, da mu se smiluje, njega stvarno ne kunem, Bože sačuva. On jednostavno, čovjek nije dobar u glavu i to je to. Da mu Allah olakša, da mu se smiluje, eto ne znam šta da kažem. Nije mu lahko. Međutim, smiješno mi je što su kod takvi ljudi moralne vertikale, ljudi koji se kriju, znači, iza nikova, iza ovo, kriju svoj identitet, ko guja noge, znaš, a samo pljuju i samo napadaju, bilo koga, nije više bitno. Do jučer, recimo, bio Elmetin, pa onda Hamdija, pa sad je Dijasporat, pa sutra, znači, on između sebe nekoga će prograt, pa će ga izbaciti na površinu. Amar, još 2 marke udružili se narkomani i ekstremisti pa haraju YouTube-om. Ja. Da ga pljuju, da vrijeđaju. I opet kažem, oni će se na kraju, znate šta je njima sad najgori? Njima je sad najgori. Najviše im smijeta, što sam ja zablokirao. Sadomazohisti, upravo tako, sadomazohistički pristup. Znači, njima je sad najgori što sam ja zabranio komentare, ne mogu da komentarišu, dosadam im da prave nove profile, ja opet blokiram. Dobra ova ratna priča! Ne znaju jednostavno šta da radi. Ne znaju odjeda šta da radi. Znači, ja nemam monetizaciju, ne mogu sve i da mi prijave, šta će mi, nemaju mi šta prijaviti, videa i ovo, jednostavno nema. Evo ova Tabiha Hadžić, ona pokušava ulijeće sa nekom. Tabiha Hadžić! Kakvim full oficijalnim sa ovoga YouTube-a, kod da sam, moja Tabiha, pa ja duže od tebe bolam na YouTube-u, bolam kad se ti klikira igru, kad si srao pelene, ja po interesu. Disam, razumiješ? Samo što ja ne pokazujem nikad svoj puni kapacitet. Znači, pokazujem ono koliko mi je dovoljno da se odbranim i to je to. Ali jednostavno postoje neki digitalni potpisi, svaka osoba ima svoj digitalni potpis. Pašče, kamionđija, veliki pozdrav za te, Pašče je danas reportalo i klip i tam na Facebook opet i dalje da mene reportaju. Ludilo ne prestaje! I tako da ni reakcije isto ne prestaju.
Jel tebi jasno to? Jesi išao ikakvu školu, informatičku? Jesi ikad čuo za pojam digitalni potpis? Glupsone, glupane, glupi. Znači svaka osoba ima svoj digitalni potpis koji je tako jednostavno nemoguće sakriti. I ja sam naučio kako prepozna digitalni potpis i da znam ko stoji iza komentara. Odmah mi je jasno u 2 u 3 komentara, ja znam o kojoj se osobi radi. Ja imao radio na netu, znači... O čovjek profiler jebi ga. Prije 15 godina, kad ljudi nisu znali, imao svoju web stranicu, imao... I sad će meni tu dolaziti pametovati. I ovo i ono. Isti ja i guru me molio kod Amira Hadžića, haj molim te reci, moljako me, haj molim te reci da ja nemam nikakve veze s tim, s ovim, s onim, eto fol, meni treba pomoć, aj i guru, a da ja niđe veze. I dolazi kod Amira Hadžića u live, molio me eto da ja kažem da, ja sam rekao što je, nema to nikakve veze, nema to nikakve veze, onaj, Pardupan, tvoje mišljenje da li će Bosnu podijeliti ako hoće kada? Pardupan, obzirom da sam njemački državljanin, mene to uopšte ne zanima, vjeruješ li mi? Ne zanima te hoće li podijeliti Bosnu kako i kada, ali ćeš nas braniti kad bude trebalo, a ne zanima te. Interesantno. Ne zanima me, o tome neka vode računa, nek se brinu oni koji žive u Bosni. Ja sam... Pa vodimo i brinemo, pička ti materina teroristička. Spreman da pomognem, da priskočim u pomoć kad god treba. Međutim, jedna jako bitna stvar za mene. Meni nije bitno da li će umrijeti kao Bošnjak, ali mi je bitno da li će umrijeti kao musliman. I ja molim Allaha da me uzme sebi kad mu najdraži budem. Znači... to i jest tvoj problem, broj 1. Kad najbolje budem kotirao kod njega. Ako je to u ovom momentu, da to sad bilo. I to je to, znači. I to je to. Sad, normalna je stvar, kao musliman, Bošnjak, to je ono, na kraju treba na sudnjem danu, Allah nas neće pitati jesmo bili Bošnjaci, pitat će nas jesmo bili muslimani. I to je to. Postoji, znači, socijalne mreže, digitalizacija. Pameti. Čini znači veliki uticaj općenito na društvo, na zajednice, na ovo, na ono. Onaj ko ne zna da se kontroliše, pogotovo da ne... Što mu niste rekli kad ste ga uvodili u ovo da ga samo jebete da ne poludi Volku? Što mu niste rekli da ga samo jebete, da to nije sad tako? Ko ne zna da filtrira, koji dan i noć provodi, tako da kažem, na internetu, na ovom, ljudi jednostavno počinju da žive jedan virtualni život, da prestanu da žive stvarni život, ljudi prestanu da se bave, ja se recimo cijeli život bavim nekakvim sportovima, nešto uvijek to bilo nešto amaterski, nikad profesionalno, osim što sam se streljaštvom bavio profesionalno prije rata. Luka Melar, dijasporac, Lijep Glasić. Hvala lijepa Luka Melar, pozdravite me. I znači, virtualni svijet vas vrlo lako opsjedne vas. Vi kad previše vremena provodite na... A ne znam ti ja oko iMac-a, nisam ga nikad imao, ne znam ništa. Na socijalnim mrežama, pogotovo YouTube, TikTok, šta ja znam, Instagram, Snapchat, šta već zove, kako se zove. Šta znam, Facebook je već postao izvor Bosne. Assalamu alaikum, pozdrav svima. Izvor Bosne. Alaikum selam i tebi. Morat ćeš proći filter moje administracije, znači, ako te oni skontaju tamo da se dao Alan Walker, gdje ćeš da se nađemo šupak jedan pa da vidimo ko se koga boji, meni ti tu. Blok. Šta sam dao? Izvor Bosne, šta sam dao? Daješ podršku pogrešnim ljudima, tamo ideš kod ovih ljudi što me napadaju, znači ideš, daješ im podršku, znači i prema tome nisi dobrodošao kod mene. Jel u redu? Pa pusti Alana, mora još koliko hoće, ali neće dokle hoće. Odnosno Adisa, kako se zove. Alaikum selam, izvor Bosne. Znači, primijećem se tamo da komentaršeš po live-ovima od ovih što me napadaju, da se solidarišeš sa njima, prema tome, znači, nisi dobrodošao u mojem live-u, odmah da ti kažem, znači.
Nadam se da si razumiješ šta ti govorim. Znači sve se prati, svi se live-ovi prati, nadziru se, prati se ko kome daje podršku, svi oni koji daju podršku ovima što me napadaju, znači automatski od strane mojih administratora su blokirani na mojim live-ovima. I svakako, znači razumio se. Razumio se, znači nisi dobrodošao zato što pružaš podršku. Neću da tamo da nabrajam te kanale, neću da ih reklamiram. Ajde ti svojim putem, sretno ti bilo i molim te nemoj više kod mene dolaz, znači možeš ti dolaziti, ali nemaš pravo komentarisanja, znači ukinuto ti je pravo komentarisanja, možeš slobodno pratiti, gledat, to je to. Pošteno, znači moj kanal, moja kuća, moja prava, kod mene nema demokratije, znači ili će se pridržavati pravila moje kuće ili produžiti dalje i to je to. Ali šta ne volim kod ljudi, šta mrzim kod ljudi, mrzim izdaju, znači mrzim ljude koji odu tamo gdje se ja napadam sa svih mogućih strana, mrzim, znači jednostavno ne mrzim ja ljude, već mrzim njihove postupke. Šta ja mrzim? Ja poraz nije papa kad čuje reći gdje da se nađemo. Znači, ma pusti to, bav, šupci, bav. Nisu vrijedni spomena, baka. Jednostavno, šta ja znam? Ljudi misle tamo ako stoji iza nekog lažnog imena, prezmena iza nekog lažnog nika, oni misle da izražavaju neku hrabrost za ovo, da ono, a u stvarnosti nemaju hrabrosti ni da vam u oči pogledaju, znači. Nemaju hrabrosti. Nema on hrabrosti da upali kameru, da pogleda u nju i da kaže ja ti mislim to. Evo ko što ja imam hrabrost, evo kažem. Eto ja imao, vidi ga što je lijep, eto ja imao i vidjeli smo šta je bilo iza tog kad neko ima, znači ništa. Kažem, znači svima vama, Bujrum kogod ima šta protiv mene, evo mene, ja sam tu, evo me, ja sam taj, ja sam Gazija iz Goražda, narodni heroj, upamtite, znači i... Terorista! Bujrum, kogod šta ima protiv mene, evo mene tu, ja sam tu, spreman sam, s osmijehom vas čeka, hajde Bujrum. Volja jedan po jedan, volja svi zajedno. A nemate vi hrabrosti, nemate vi onu stvar. Nemate, vi bi ko miševi samo stali i oborili pogled. Ne bi me smjeli u lice pogledati. To je to. Zamisli ti kad on hoda među drugim ljudima šta on sebi zamišlja kako drugi ljudi njega vide. Zamisli ludost. To je to. I pošto znači nemate, a imate previše izgleda vremena, a ja neću da vam dajem prostora, znači zato blokiram komentare, blokiram vas u svojim live-ovima, znači zato što se smeće od ljudi i znači jednostavno ne dajem vam pravo glasa uopšte nikako. Možete samo okolo tamo, možete da lajete, da pričate, da snimate šta hoćete, ali ja to svakako ne gledam. Ja to nikako ne gledam, znači... Pa kako ne gledaš ako se svi kanali prate i nadziru, jebote sunce više? Jedina dodirna tačka s vama je taj vaš pokušaj da mi nešto uletite ovdje da pod nekim stotne lažnih nikova, jer ja vidim na kraju kad završi live, ja tačno vidim koliko sam imao posjeta, a ja znam procentualno izračunat, znači koliko je vas hejtera ulijetalo i šta ti ja znam. I opet vi meni doprinosite, znači i negativna reklama je reklama. Kako god znači okreneš, ja sam tu na dobitku. Ja vama lajat neću, ja vama psovat neću, ja vama vrijeđat neću. Eno, Krule vam upalio live, hajte tamo. Ma ja, idite, brate, kod Kruleta, uživajte, pustite mene, sjate, Krule svakako svakom je daje podršku. On svakom živu daje podršku. Aha. Ja ne dajem. Znači, ja jednostavno ne dajem, znači, Kruleta sam isto blokirao zato što sam vidio tamo da ide da daje podršku ljudima koji me napadaju. I prema tome, znači, Krule sa mnom se završio, znači, odmah jeba tu. Što se tiče ovog proklinjanja, na tebe se ne odnosi, ti si još uvijek moj brat, ja ti zlo ne mislim, valaj tako mi Allaha, ja ti zlo ne mislim, volim te u ime Allaha, jer si brat musliman, znam da ljudima ne misliš zlo, no međutim, čim se stavio na pogrešnu stranu, distanca odmah, brate, od mene i to je to. Znači, ne cijeniš, ne poštuješ me, ne vreduješ me kako treba i to je to. I završeno. Znači, čim si vidio da neki ljudi nisu u pravu, trebao si da ih otkačiš. Ne radi mene, nego radi sebe. Ali eto, ti to nisi uradio i to je tvoja privatna stvar, ja to poštujem, cijenim, no međutim, kod mene više nemaš pravo glasa i to je to. Da poslanik kako sam nije pokudio proklinjanje u hadisu. Nije PTSP zato što sam ja bio s čovjekom koji boluje od najgoreg oblika PTSP-a i nije ni blizu lud ko ovaj.
Ovo je neki, ovo su neka šizofrena cepanja, matori. Kaki, ovo nije ni blizu toga. Ja, pa Dupan, da ti kažem jednu stvar. Prvo, ja nisam poslanik. Drugo, to je moje legitimno pravo. Ne znam da li shvataš šta ja govorim. Kao prvo, ti trebaš da promijeniš iz Nika Pardupanu svoje ime i prezime. Znači da napišeš kako se zoveš i prezivaš i s kim ja razgovaram. Amela, kako se? Dobro, kako se? Adan Adić, selam. Amela, Amela, ajde, seri. Znači, Pardupan, kao prvo ako želiš dalje da razgovaraš sa mnom o vjeri, moraš staviti svoje ime i prezime da znam ko si, šta si. Ti nisi uopšte legitiman da sa mnom pričaš o vjeri. Nisi legitiman, jer se ne... Samo je legitiman onaj koji će ti vikat jest, tako je. Ko će te kritikovat nije legitiman. Lažno se predstavljaš. Moraš da se stvarno predstaviš ko si, šta si, pa možemo dalje da nastavimo da pričamo. Pa ako si upravo, ja ću prihvatiti. Međutim, ja vrlo dobro znam kada je u kojem slučaju proklinjanje znamo da je legitimno. Ako ti nije jasno, pogledaj tamo na mojoj zajednici ima, znači, Amir Islambegović iz Zenice, a ovo je profil za zabavu. Ne, napadam te, nego samo pitam. Slušaj ovako, Amire Islambegoviću iz Zenice. Znači, ti dobro poznaješ šeha Adnana Mrkonjića. Otiđi slobodno, pitaj šeha Adnana Mrkonjića da li je proklinjanje u islamu legitimno i kako i kada. Pa će ti on dati odgovor. To je to. Znači, i ja koristim samo tu legitimnu, dozvoljenu situaciju kada je dozvoljeno proklinjati i koga. I ja sam to objavio na mojoj zajednici. Nema na čemu, znači, shvatio si. Trebaš ti da ideš tamo, oni... Jel da je Alime našao je izvor Bože, ubi Bože. Koji meni čine zulum, njima trebaš da ideš i da njih opominješ, a ne mene. Jesi razumio? Amire Islambegoviću. Nadam se da si razumio. Ti vjerovatno pripadaš ovoj mladoj generaciji, braće koja mene ne poznaju, ali ovi stariji koji me dobro poznaju, zna me, pita Adnana Mrkonjića, on me poznaje. I tu braću, znači, pita koji me znaju ko sam, šta sam, da li ljudima činim zulum, da li ljudima činim nepravdu, da li ljude vrijeđam, da li ovo, da li ono. Moraš znati o meni mnoge stvari, pa onda doći mi nešto da izvineš, pametovati ovo i ono. Ne može to tako, brate. Ne može, znači. Ja sam prema tim ljudima bio maksimalno i realan i korektan i prihvaćao od njih i tamo i vamo. Međutim, ti ljudi se okomili na mene samo iz jednog razloga, zato što ja ne želim da napadam i što sam... Adan Adić, zar nije bolje reći Allah vas uputio? Adan Adić, je li ti razumiješ šta znači riječ legitimno dozvoljeno? Razumiješ? Zašto bi ja želio da Allah nekog uputi ko mi psuje djecu i prijeti im silovanjem i vrijeđa me na svaki mogući način? Zašto bi ja njemu rekao Allah, neću. Neću da mu govorim, to je to. Završno, to je moje legitimno pravo, znači, to je moje legitimno pravo, jer ti ljudi ne zaslužuju. A šta je za osudu? A da li si ti otišao prije toga njima tamo i rekao zašto vi napadate dijasporca? I mi ti milijardu puta kažemo napadamo te zato što okupljaš tajne terorističke grupe za reportanje kanala i radi kletvi. I mi ti milijardu puta to kažemo i ti i dalje lud isto. Jesi li otišao to? Otiđi pa ćeš vidjeti šta ćete Aha, a nije, pa nije, ja. Znači, meni je čovjek psovao dijete 100% invalida i prijetio mu silovanje. I ti izneseš taj dokaz nama sad i mi više nikad ne jebemo Adisa ni 2%. Pazi, ali tog dokaza nema, nego ti samo lažeš. I to je sve je to dokumentovano i predato na policiju. I sad se dodatno prikupljaju još neki dokazi da se krene u realizaciju te prijave. I to je to. I zbog toga ja ne mogu da objavim. Ja imam snimak, ali ne mogu da ga objavim dok policija ne završi stvar. I zato ja takve ljude proklinjem. Ja ne proklinjem bilo koga i bilo gdje. Znači, samo određenu skupinu ljudi, znači tog čovjeka proklinjem i proklinjem sve ovu skupinu ljudi koja ga podržava. Znači, koja ga reklamira, koja mu plješe, koja se solidariše sa njim i to je to. Samo dokaz izbaciš da je to uradio i prestane sve to, a ne mere ovako.
Osam D audio. Nisi interesantan, 8D audio, tako da ideš ode ti u zaborav. Tako da znači, kratko i jasno. Kratko, jasno i legitimno, znači svako onaj ko ima bilo šta da prigovori meni, nek prvo ode tamo i neka prigovori tim ljudima, znači koji mene vrijeđaju, koji me napadaju bez ikakvog razloga. Za njih je razlog to što ja ne želim da napadam Karića, Ramulja, Smajića, ne želim. Za nas je razlog to što hoćeš da reportaš tajno kanale kao što si danas radio i kao što radiš svaki dan i ti i dalje lud isto uvjeravaš sebe da je nešto drugo razlog. Ti i dalje lud isto. Da napadam i završena priča. Čak ni njih ne napadam. Ne želim da ih napadam osim da se branim od njih. A ako oni misle da ću ja pogledati glavu, tu... Pa ne možeš prvo napast ljude s nečim pa se onda braniti ti biti žrtva. Ti si napadač kad napadneš, a drugi se brane od tebe. Ne mere nikako ta uloga žrtve tebi ne može. Se grdno varaju, znači. Tu se grdno varaju. Ništa Raja, mislim da bi bilo dovoljno za večeras, evo to je to, znači, audio, znam ja naravno ko si i šta si, osoba terorist koja prijeti ljudima, nabijanje glava na kolac, obični kriminalac, govno mu se napilo, misli da je srce. Ne, u mene je srce, vjerujem, ja imam srce ko malo ko. U tebe se govno napuhalo i misli da je srce. A to bi ti najbolje dokazao kad bi ti imao hrabrosti da dođeš predavno pa da staneš, pa da kažeš sve to Pa najviše bi tako dokazao to što bi napao čovjeka, najbolje bi tako dokazao da se govno napuhalo u tebi. Jer da se srce napuhalo u tebi, ti bi čovjeku pomogao, ne bi ga napao. Znači govance se napuhalo u jednom malom bradonjici, smrdonjici. I misli da je srce. Nije ti mogao čovjek bolje reći. Se obrati doktoru Safetu Kuzoviću i traži objašnjenje i iznijeti. Obrati se slobodno se obrati. Nikakav problem nije. A zato kod mene se završio, a obraćaj se kome hoćeš. A 8D audio, ja bih volio da ti imaš hrabrosti da dođeš da staneš pred mene pa da mi to kažeš u lice, međutim nemate vi hrabrosti. Nemate, vjerujte. Nemate i to je to. Vi samo imate hrabrosti da se krijete iza lažnih profila, da lajete kod pašča do tuda, da psujete, da vrijeđate, da ujedate, to vi imate hrabrosti, nemate vi. Znači, ma ništa, miševi ste vi. Vi ste vi miševi uradili, svi. Nula. Vjerujte mi. Ko što moj brat Krule kaže, lekum dinukum veli je din. Vama vaša, meni moja vjera. Tako ti kaže isto onaj na intervju SDA što je uhapšen, onaj kriminalac. Vidi se da ste svi od istog učili. Opet kažem, žao mi je što sam Kruleta morao da blokiram, ali nažalost primijetio sam da ide tamo na kanale kod ti ljudi, da im daje neku prečnu podršku. Nije on mene nasikirao, Alme, mene sikira samo putanje njegovih misli gdje mogu odvesti i katastrofe s kojim to može završiti. Ne sikira on mene sa svojom pričom, nego te putanje kako on misli da svijet ide. To me samo sikira. Jer s ovom pričom ne mere završiti niđe lijepo. I morao sam jednostavno da ga blokiram, ne želim uopšte da mi se u niko od tih ljudi koji se s tim ljudima na bilo koji način solidariše, ne dam mu pravo uopšte na mom live-u ni da progovori. I to je to. Ni da pola riječi napiše. I to je to. Ništa Raja, to je bilo to. Za večeras bi bilo dosta. Evo smo prekrkali. Mi vas ovim putem srdačno selam i pozdravljam. Znači došli smo do onoga dijela, dolje čini mi se ratni put, do borbi Igman. Alejkum selam pardupan. Pa se čujemo, znači... Dobro. Ima ovdje i onaj drugi dio ratnih priča. Čovjek je pod pritiskom, čuj ga što dršće, igraju damari kod drva na kamari. Hvala ti na 5 eura, na 5 maraka. Hvala vam na 304 marke u super chatu i vam pitaj Boga koliko. Ima ovdje treći dio od sat i po, ali to ćemo ostaviti za sutra. Pošto niti ja više sad mogu, a treba će nam kontenta i za sutra, tako da ćemo drugi dio, odnosno njegov treći, sutra slušati onaj ratnih priča. A po mogućnosti i
po mojoj želji, ako Bog da inšala, da on upali još kakav live prije tog, pa da prvo to vidimo, pa onda ratne priče. I nemoj džaba mećat na privatno, jer evo ovdje moje ratne priče, drugi dio, i evo ovdje treći dio skinute, brate moj, vid, VLC, vidi ga, properties, vid, detalj, vidi ga, sat i po traje, skinut. Nemoj džaba stavljati na privatno. Eto, tako da ćemo tu sutra. Tajna agencija za cyber kriminal Bosne i Hercegovine se odjavljuje i evo vam jedna pjesmica fina. Laka noć.